Hey, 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 ho. Hey, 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 ho. Pauta o le mea matua lelei ma le matagofie na wā. O uso e na nofo faatasi ma olioli. Pauta o le mea matua lelei ma le matagofie na wā. O uso e na nofo faatasi ma olioli. Oh. te muai faatalofa atu i le Suafa Manumalo Iesu Keriso, Faaao o le Ekalesia Kerisiano i le lalolagi atoa. Faatalofa atu foi i le paia lasilasi o le tatou atunuu, ia mafai ona maua mai le tatou mafutaga i lenei taeao matagofie. I lenei taeao i totonu o Sydney, Ausetalia, ua fai sina mafa mai o timuga i lenei taeao matagofie, ia le alofaga ma le agalelei o le Atua, le faapaleniina o le ola ma le soifua o tatou o lo o nonofo i lenei itu o le lalolagi. Malo le soifua, malo foi le lagi e mama. E faatalofa muamua atu foi i le aufaigaluega totofi a le Atua, le aufaigaluega totofi a le Atua, so o se fatafaitaulaga i outou susuga i faafeagaiga ma outou faletua, o lupe faalele o le talalelei, aemaise foi ao o faalupega ma o latou faletua. Faatalofa atu i le paia lasilasi foi amata mai i mauga tetele seia oo i mauga iti, ia lau Afioga i le Ao o le tatou Malo, lau Afioga i le Tuiaana Valetoa Solovi le Lua, faapea foi ma lau Masiofo. Faatalofa atu foi i le tatou Malo i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le latou Faigamalo, aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Sailele Malielegaoi, ia faapea foi le faletua aemaise foi le Vaega Faaupufai o lo o puipuia aia a tagata, tagata uma o le tatou atunuu. E faatalofa atu foi i le Afioga i le Professor Dr. Fualo Salele Wood, ia aemaise foi ia le latou foi Pati o le Tautua Pati. Faatalofa atu foi i le paia maualuga lea, aua foi aiga ma latou tama, ia po o tama foi ma latou aiga i le saofaiga a Samoa le pito i luma ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia tainane foi le tatou motu mai Sasae, le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma lau Masiofo, ia tainane foi le Faigamalo Amerika Samoa i le Maota pito i luga ma le Maota pito i lalo, ia o le mamalu foi lea alii ma tamaitai o le Senate po o le Senatoa. O le mamalu lava lea ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui ma le Laau na Amotasi, le Tootoo o Faleula ma upu ia te oe le Motusa. O outou paia ia Samoa faataotooto, e le taitai ona atoatoa pe a faapena ona taua le tatou polokalame, ae talitonu e avea lea faatalofa, avea ma agaga faaaloalo le tatou mafutaga, ia ae toe manatu lava, e le taitai lava ona tuua ia lea tulaga, tasi lenei vaega taua o le Samoa, le Samoa, manatua o le faaaloalo i le faaaloalo. Ia, ou te manatu ia ua le taua le tele o tatou suafa pei ona masani ai, ia toeitiiti lava ia susu mai foi le tamaitai o le Maota e gafa ma lea polokalame, faatalofa aloaia le mamalu o le tatou atunuu e pei ona tatou masani ai i taeao taitasi ma vaiaso. Ia lenei aso, ia faasologa foi o le tatou mafutaga i lenei aso, ina maua foi se viiga o le Atua tatou te pepese faatasi ai ma sii le viiga i le Atua ua tatou aulia mai lenei aso. O aso nei faapenei, taimi lava ta te ala mai ai, vivii i le Atua, faafetai i le Atua, momoli le faaneetaga i le Atua, o ou mitamitaga, faafetai i le Atua ua pei le ua e ola mai, maua mai le aso fou. Ia, nisi foi o tatou ua faapena ona afea foi i le faigamalaga o le maliu ma le oti, ia, tatou lototele, o le tatou soifuaga, ia, e le faapito lava ia le Atua, e le faapito manu ia tasi po o lena faaupuga, ia, e au le tauola, e au le fagota, o mea uma lava, lea taimi ua fiafia le itu, e faanoanoa le itu, pe faanoanoa le itu, fiafia le itu, o le auala lena a le Atua e faapena ona tatou savavali i ai. Se vagana le tagata e le oo i ai ni faanoanoaga pe le oo i ai ni fiafia, lona uiga la o tagata na pei e ese le paneta mai latou, a o tatou ia o tagata na faia e le Atua, tatou savali lava i le auala uma faatulaga Keriso mo tatou, o le ola ua ia Keriso, ia a o le manuia o le oti lea, ia tatou lototele. Nisi foi o tatou ua maua foi i mai o le tino, ia aemaise foi nisi o faataotolia i totonu o maota gasegase, ia malo, malo le tauivi, maua foi tala faasalatua ia tina i le galuega po o tina malolo foi ia Natia Poleka, ia alofagia e le Atua tina ma, ia toe faafoi lou malosi, ia ou te talitonu, ia o oe o le tina o le galuega, ia tatou iloa o le Atua, ia aumaia le malosi, ia tatou tuu i luma o le Atua, vave toe faafoisia lou malosi, toe maua foi le tatou mafutaga, ia aemaise foi le tama malolo o le galuega a le Atua, le tama toeaina, susuga ia Faumumu Poleka, Malo lava le soifua i lenei taeao matagofie. E le faagalo foi le faatalofa foi i le afioga foi i le feagaiga o le Maota i le susuga ia Esau Leana ia ma le faletua ia Upulasi, Upulasi Leana, e faapea foi le afioga i le Patele Makusi o lo o faapena ona vaaia foi le lafu mamoe i le Ekalesia o le Puleaga i Parramatta nei. Malo le soifua i lau Afioga Father, malo lava le soifua ma le lagi e mama. E faatalofa atu foi i le matou Taitaifono ia Futialo Lutena, ia aemaise foi le tina o le galuega ia Faamusu, ia aemaise lava foi le matou mafutaga foi. Faamanuia foi le Atua i le faigamalaga a Onofia ma Daisy, ia po o le afioga foi ia Sula, ia manuia lava le faigamalologa faatasi ma Nofoaalo, ia maua se tafaoga fiafia. Ia o le tatou nei taeao, i le tatou mafutaga i lenei taeao, ia faatalofa atu foi i luga o le matou upega tafailagi po o luga o le matou YouTube channel, ia faatasi foi le tamaitai ia Tuifaasina Birkin Tauvao Hiro, ia faapena ona mafuta mai i lenei taeao. Good morning Tapaufaasina Toleafoa, ia good morning atu foi Tuifaasina Birkin i lenei taeao. Faapea foi le susuga i le Taitai ia Sianava Sianava, ia po o le fautua maualuga foi i totonu o le galuega a le Atua. Ia alofa le Atua faapena ona fesoasoani atu foi, e le gata i faamanuiaga i le tatou polokalame, ia faapena foi ona faamalo foi le usu i te oe tina, faamaluai, soifua manuia lau Afioga i le Tapaufaasina Toleafoa Lagimama Ainuu. Faatalofa atu foi ia Mike ma le tatou polokalame. Malo tina, o lea ua maua mai lau tuatusi, a uma loa le tatou polokalame, ia ona faasee atu loa lea o lau tuatusi i oe ia Alofipo, ia aua foi lou meaalofa pei ona fofogaina i le aso ananafi. Ia faapea foi ia susuga ia Faletoi Faletoi, lea ua maua mai lau tuatusi, ia faapena foi ona faasee atu foi ia Alofipo mo nei, ia aua foi lou meaalofa i lau aso fanau. Ia faapena foi ia le faatalofa atu foi ia faamaluaii i le Taitai Sili o Dr. Sailele Malielegaoi. Ia faapena foi Toalima Pope, faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa Tapau Faasina, faapea foi le susuga ia Mike i lenei taeao matagofie. Faafetai lava Toalima, faatalofa atu foi ia te oe ma le faletua. Faapea foi Baby Fredden, faatalofa mai Hawaii, ma lona alii ia Lilo Fotuamanu. Baby, malo lava le soifua, ia malo foi le usu, malo foi le faatasi mai. Susuga ia Faletoi Faletoi, maleifua mai, paia maualuga o le tatou atunuu i lenei taeao manuia. Ia faatalofa atu foi i le tatou tausala, ia e le o mai le tatou tausala, toeitiiti lava malosi le tatou tausala, e i ai foi tulaga, manuia lava le afio mai o susu mai Ainuu, ia faapena ona faamatalatala atu foi ia vaega uma ua le mafai ona tatou auai mai i lenei taimi. Faatalofa atu foi uo ma paaga o le tatou Maota o Samoa o le Atua, ia le tala lena a Tualima Pope. Ia faatalofa atu foi i le tatou mafutaga Faletoi Faletoi, ia sa ou toe matamata i le tatou polokalame ma Papa Setui le Aso Sa i le talapipiina e le toeaina o itu uma sa ia faafoeina ai Samoa, lea ua aeae ai nei. Lea sa taumafai lava Toleafoa, malo lava, malo le faafetai. E pei o tulaga foi na e tele foi nisi na valaau mai ma momoli mai foi le faafetai, ia sii le viiga i le Atua ona o le tulaga ese foi le talatalanoaga ma le afioga foi i le Taitai Sili, ia po o Papa Setui pei ona lausilafia ai le mamalu o le atunuu. Ia e tulaga ese foi le saunoaga foi ua saunoa ai le toeaina, ia pei foliga mai o lo o ua iloa atu se mea o le a tupu, i mea e tatau ona tatou tapena, o le tatou sa ma le tatou vaa, ia lea tatou te o faatasi ai pe le folau faatasi ai le tatou mafutaga, tama ma tina matutua, ia aua ne i goto le tatou vaa, tatou goto ma tatou, tatou taumafai e ui lava ina tatou iloa le tautuva'i o lo o i ai i le taimi lenei, ia ae aua ne i goto le tatou vaa, tatou alofa i si o tatou atunuu. Ia aua e fai foi le tatou le malie, ia a goto loa le vaa o Samoa, ua goto uma lava tatou, e oo foi i le tatou polokalame nei o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, lea ou te nofonofo atu i totonu o le tatou studio, a goto le tatou vaa, ia ua goto foi ma Toleafoa ia. Ia ae tatou taumafai e tauivi, ia ulu le mese o le Atua, ia avatu i ai le upu a le Alii, faapena ona sao le tatou sa, tatou te iloa ua tatou fetoai ma le faafitauli, sa tatou te le i mafaufauina e tulai mai se tulaga faapenei. O le tatou vaa la ua i ai nei, ia, o le faauigaga o le upu goto, ua malepe tatou aiga. Afai la o le a malepelepe, ia lona uiga la tatou ua malepelepe ia se taimi umi, lona uiga, Tau lava ona tatou mataala, tau foi ona tatou vaavaai lelei, toe faalogologo i tatou polokalame, aemaise o tatou taitai, le Afioga ia Finale ia Taitai Sili ia Tuilaepa, ia aemaise foi le maua le avanoa le Afioga ia Professor Luagalau, o lo o faapena ona lagolagosua mai i totonu o le taumafaiga ia aua ne i goto le tatou vaa. Ia faatalofa mai foi ia le Afioga ia Manusina Bert Joseph, faafetai tele lava uso, faafetai lava i lou faatasi mai i le tatou polokalame. Lagona lava le fiafia i le loto o lo o faapena ona manuia. Ua lava lava le apia mai o lou suafa i totonu o le tatou polokalame e matou te iloa ai o lo o okay lava outou ia ma le tatou group o le Amo Group, ia po o latou foi o fitafita mai Upolu, lalo o le fua o le Malo tele o Amerika, puipuia le filemu o le lalolagi. Malo le tautua, o lo o silasila le Atua i le tou tautua matavela, ia o lo o auala atu i lalo o Amerika, ia ae le tautua ai le tatou atunuu se sao na o tama fanau. Amuia outou, o lo o toavea le fua o si o tatou atunuu i lalo o le Malo tele o United States, ia la e silafia e le Atua le maua se taui ia Toleafoa ma le tatou Maota o Samoa, viiga o le Atua, ae maua le taui mai le Atua. Faamanuia le Atua, Manusina Bert Joseph, faafetai tele lava i lau tautua, faatasi mai matou te lagona ai le fiafia tele ma malosi ai le tatou polokalame i lea taeao ma lea taeao. A lea la sau le tatou pese lea, a maea lea ona soo lea sina malu i le taeao. O a foi ni mafaufauga faaleagaga tatou te mafaufau faatasi ai, o tatou ia metotia po o tatou ia e aoga mo tatou. Aua tatou te popole fua i le toatele o tagata, aua e le aoga mo latou, aua e le mafai ona latou maua faamanuiaga ia le Atua. O tatou, tatou te femulumuluai, tatou aua tatou aiga, tatou galulue faatasi. O le a se faasoa o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ia o le a foi se faasoa tou te aumaia i luga o tusitusiga, pei ona fai mai ia Mother Teresa, tasi lenei tina o le lalolagi, ua lausilafia e le lalolagi lona alofa i tagata mativa. So se tama'ima'a lava po o se mea te togiga i se le vaivai e galugalu. Lona uiga, se mea tatou te talanoa ai e galugalu, e alu pea le alofa ma le agalelei o le Atua. Aua ne i tatou popole iā Satani, aua e le maua se tatou mea iā Satani, a ia tatou popole i le finagalo o le Atua, aua e maua le tatou ola o le faavavau, aemaise ia lau tapenaga i lou passport e sauni e te alu ai i le lagi, e maua i luga i lou sailiga o le amiotonu a le Atua. Ia, e faapena ona tatou lototele, talatalanoa, finau, aua ne i o tatou popole i le pola e motu i tua, ia tatou popole lava tatou, ia tatou agai i le lagi, e ala i le tatou taumafai ia maua le amiotonu i totonu o le tatou atunuu. Ia, e le gata ua e maua lou passport, ia fesoasoani atu foi i isi o i latou. Ia, o le faasoa lena po o le lagona lena i lenei taeao, ae Mike, aemaise tatou pese, a maea loa le tatou malu i le taeao, ia sosoo atu loa lea ma le afioga i le Atatanoa o le TSA. Faafetai lava. Iesu lenei ua ou sau, loto ua faanaunau, ia mau ma oe e faavavau. Tautai oe i lou olaga, Iesu lou faanoleaga. Ua ou le toe manatua, Iesu sa ia muamua, fesoasoani ma faufautua. Iesu e, se i e toe pai mai. Iesu lenei ua ou sau, loto ua faanaunau, ia mau ma oe e faavavau. Tautai oe i lou olaga, Iesu lou faanoleaga. Ua ou le toe manatua, Iesu sa ia muamua, fesoasoani ma faufautua. Iesu e, te. O le viiga lena i le Atua na saunia le aufaipese mai le Ekalesia Katoliko i Taufusi i lalo o le taitaiga o le Susuga i le Faipese, le Afioga ia Lupematasila Olo Tuiavii, tasi lenei a paaga o le tatou polokalame, tasi foi lenei aufaipese na mua i malae i le taimi lava na faatinoina ai foi le tatou Maota o Samoa. O viiga o le Atua, le tau tuufaatasiga o viiga o le Atua, tasi lenei aufaipese aemaise foi le susuga lea ia Olo ia po o le Afioga foi ia Lupematasila Olo Tuiavii, ia o se tasi foi o tagata fatupese o le o viiga o le Atua, ma o ia o lo o faapena ona faanofo nei ma fai ma pei ia lea i o i Niu Sila i Aukilani o Tara. O lo o i ai ia lenei tamalii, ia o natou faafofoga i viiviiga na o le Atua, ia o Lupematasila, Lupematasila Olo Tuiavii. Ia faamanuia le Atua ia lau Afioga Lupematasila ma le faletua, ia maua e oulua se aiga fiafia lava e faalauaitele viiga o le Atua, ia faapena ona aoaoina, usuina i totonu o maota tapuaiga, ia aemaise foi faasalalau i luga o le ea i luga o le tatou polokalame. Le mavae lua faamanuiaga i le galuega a le Atua, aemaise uma lava le tupulaga a taufusi na latou tuufaatasia viiga o le Atua ma latou leo matagofie, ia la e silasila ia fofoga alofa a le Atua faamanuia ia te outou. Ia o le pese fai mai Iesu e se e toe pai mai. Faapena tatou lagona i lenei taeao, tatou te moomoo uma ia pai mai le tatou Alii Faaola ia i tatou. Ia amuia se maua na lagona taeao uma, a ua pai atu Iesu ia te oe, oka, ua matua okay lava lou aso. Ioe, lalaga le pai atu le tatou Alii ona ua tatou te mumusu e pai mai. Tatou uma lava e tatou le Alii e pai mai. Uiga na le upu nei pese Iesu e se i e toe pai tasi mai, pai mai ou te le i alu i le faigaluega, pai mai ou te le i, ioe, pai mai Iesu. Na o vaai atu i le sau o le fili ma tiapolo Iesu faamolemole pai mai, pei lava o lou tatalo lena. O le autu o le tatou se mafaufauga faaleagaga tatou te talatalanoa ai foi i lenei aso e faatupu manatu, ia aemaise foi o se tatou sao, ia aua foi le tatou galuega o lo o faapena ona tatou galulue i ai. O lo o taitaiina mai tatou i lenei savaliga mai le agaga o le Atua, tatou finauina le amiotonu o le tatou atunuu. In the same time, o lea tatou te savavali e aua le tatou ala i Malo, tatou savavali i le tatou ala i le faamoemoe, tatou savavali, tatou talanoa, o lo o tatou i ai le mea lea tatou te aim i ai. E le gata lea i le tatou fesoasoani aua le amiotonu ma mea o lo o tutupu ma le tatou atunuu, a o se auala ua uma ona faapena ona pai mai Iesu ia i tatou, ia tatou galulue faatasi ai. E le maua ai se ita, e le maua ai se tauimasui, na o le maua ai o le tatou passport pe maua ai le tatou ala i Malo i luga o tatou lava taitaiga o lo o faapena ona taitaiga ai tatou i le Agaga o le Atua i lea taeao ma lea taeao. Le ala foi lena e taua ai tele atu o le Afoa, taua ai le tatou mafutaga, ia e le fai fua le tatou galuega, e le foi fua foi se tatou taumafaiga o tatou o tagata ua faamanuiaina e le Atua. E ao ona tatou finau, ua aumai e le Atua lea laolao, aumai e le Atua lenei polokalame, aumai e le Atua lenei faatasiga, faatasi ai tama ma tina matutua uma lava. E o le polokiki ma ia tulaga, o le FAST, o le HRPP, o le tautua, e faifai uma, e faifai uma, a o le amiotonu o le Atua, e alu pea, e alu pea. Tatou te tutū faatasi, tatou te lagolagoina le mea amiotonu, le mea lelei mo, mo le tatou atunuu, lelei mo oe, lelei mo au, lelei mo tatou fanau. Pe na tatou talanoa seivagana se tagata e le o i ai ni ana fanau, ia ona le popole lea ia, ae ou te talitonu lava, o le aim o le Maota o Samoa, ola mo isi. Le ala lena e taua ai tele le tatou mataupu, ma e taua ai foi le tatou faasoa. Tatou te le faasoa mai i nisi lava mea, tatou te faasoa mai i le Afioga Paia i le Atua e faapena ona aumai le vaega i totonu o le Afioga Paia i le Atua, tuufaatasi ma le faavae o le tatou atunuu, ona tatou tilotilo lea po o fea le mea lea e mama ai, po o fea le mea lea e faaletonu ai. O le tatou galuega lena, e le mafai ona tatou talanoa ma tatou tau tuuai lea, tuuai atu lea. O lea ua tatou vaavaai i le tele o le taimi lenei, ua amata ona tau tuuai tagata. O ai na mafua ai le mea lenei? Ia ua tuuai mai e le FAST ma latou foi vaega, ua tuuai mai fai mai o le HRPP na mafua ai nei mea uma. Ua tuuai mai le au faasalalau o le FAST fai mai o le HRPP na mafua ai nei mea uma. Ia, le aoga lena o le tatou talatalanoaga, tatou, ia tatou finau ma momoli atu le tala. Lea la le mafua ai ona tatou talatalanoa, ma oko mai le Afioga Paia a le Atua, po o a ni tala na tutupu i le vaitaimi o Isaraelu. Aua o mea uma nei, e leai se mea fou i lalo mata o le la nei. O mea na tutupu mai anamua, ma pei lava fetalaiga a Keriso le a fai atu le aufaisaia Keriso, Iesu, lea fai mai ia, ae fai mai Iesu, tou te fai mai ia te au, ae ou te fai atu ia te outou, fai mai anamua. Lona uiga, matua malamalama lea Iesu i le tala faasolopito o Isaraelu. Faapena foi la tatou, ia matuai malamalama uma tatou i le au faafofoga ma tatou e fiafia foi i le tatou Maota o Samoa, viiga o le Atua, ia tatou malamalama i le talaaga o Samoa, ia tatou malamalama i le talaaga o le tatou Palemene, ia tatou malamalama foi i le finagalo paia o le Atua. E oko mai la mea nei, aua tatou te le talanoa i ni mea e le faavaea. O mea le faavaea o ni tala e te faia e leai ni pine faamau. A o totonu o le tatou talanoaga, e oko mai le mea lena leaga kiga loto tagata ma le fiafia Satani, ona o lea tatou te savavali ai i luga o le faavae o ala o mea, o ala o le au kerisiano, o ala o tagata e faatuatua i le Atua, o ala o tagata e talai le talalelei o le Atua, e aumai i totonu o le Afioga Paia a le Atua. E le mafai ona e pepelogia le atunuu, e le mafai ona e pepelogia le fanau a le Atua. Ia aumai mea i totonu o le Afioga Paia a le Atua, tuufaatasi, tatou te talitonu ai, o lea tatou te savali, ma o le tapasa foi lena o le Afioga Paia a le Atua. O le tapasa lea mo tatou uma lava o le fanau o le Atua, kerisiano so o se mea lava, o le tatou tapasa lea. O le pei foi lea tatou te iloa le faavae o le Malo o Samoa, faavae la lea ua malepe ia Satiu. Lea ua malepe ia Satiu, mafua ona taumafai e Satiu e sefe muamua na ia, ona sefe lea o le vaega lea o le FAST ae faaauala mai ai. Aisea? E puipui ai na ia, e puipui ai na ia, ona sau loa lea pule ia Samoa, ae le tatau ona pule. Tatau ona alu ese, e tatau ona toe aumai le Ao o le Malo i totonu e fai ana galuega. O le malelega o le Ao o le Malo, o mea na i totonu o le tatou Faavae. Tatou toe foi loa i le faamamaga o tatou mataupu, e le fiafia ai tagata foi nale e palapala le loto, e le fiafia ai tagata foi nale manao i ni ana viiga, e le fiafia ai tagata, leai. Leai se viiga o se isi e maua i na o viiga o le Atua. O le tatou galuega o le galulue faatasi. A i ai le tagata e iloa e le fetaui mo ia le tatou polokalame, ia, e tele lava le avanoa. O le tatou polokalame e atoa mai mea uma. O le ala lena le tatou te talatalanoa i lea taeao ma lea taeao. Aumai vaega o le Afioga Paia a le Atua i mea na tupu o le vaitaimi o Isaraelu i le amataga mai, e aumai i le taimi lenei i tatou, ona tatou iloa ai lea o le mea sao. I lo le mea lea e fai nei, o le tau tuuai. Ia lea la ua amata le term ua uma la le soli faavae soli tulafono, a o maka na tautuva'i po o ai ua faaletonu ai. Lea la ua tatou vaavaai i le tautuva'i lea ua tupu mai le taimi lenei, ua faaletonu mea, ua fai atu lea mea palalu, fai atu lea mea palalu, folafola miliona palalu, tutuli tagata faigaluega tilotilo atu palalu, sii i luga totogi e isi ae leai palalu. O mea palalu uma ia, lea ua tau sue po o ai tuuai ai. Tatou aumai lea se mea i totonu o le Afioga Paia a le Atua e faatusatusa ai le palalu lea ua i ai tatou i le taimi lenei. Aua ne i o tatou popole. Ioe, a tatou lelei e le goto le sa o Samoa. A tatou lelei, ioe, e toe foi tagata nei na palulu ai i mea nei, toe foi i totonu e faatoese e le Atua. O le aim lena a tatou, o tatou, e moni e le o tatou ni faifeau po e le o tatou foi, a o tatou o tagata o le Atua. Tatou lea na mavae Keriso, na mavae Keriso ia tatou uma lava. E le i mavae Keriso, na mavae Keriso e ala atu i lana ausoo. Lea la tatou te iloa atu, ia, aua ne i o tatou palaaai, aua ne i o tatou fefe. Ae la faitau atu le vaega, se vaega o le mea na tupu o le tautuva'i i lenei taeao, ia tatou malamalama ai, ia oo mai le tautuva'i lea ua sau i le taimi nei, a lea ua malamalama uma member o le Maota o Samoa Viiga i le Atua. Sue ifo la lau Tusi Paia i le Tupu, mo le Tusi a Tupu muamua, a lona mataupu e 18, a le fuaiupu 17 ma le 18. O le Tupu e 18, o Tupu muamua, lona mataupu e 18, ia, a o lona fuaiupu e 17, faagata mai le 18. Faafofoga le faitauina o le Afioga Paia a le Atua o lo o i ai upu ia o le tautuva'i. Ua iloa atu e Apo ia Elia, ona fai atu lea o Apo iā te ia, O oe ea o lē faatigā iā Isaraelu? Ona tali mai lea o ia, E le o a'u lē faatigā iā Isaraelu, a o oe ma le aiga o lou tamā, auā ua outou tuua o poloaiga a le Alii, ma outou mulimuli atu iā Paala. Oka se manaia o le Afioga Paia a le Atua e faamanatu ia tatou mea na tutupu, toe faafofoga mai se i toe faitau tasi faamolemole. Ua iloa atu e Apo iā Elia, ona fai atu lea o Apo iā te ia, O oe ea o lē faatigā iā Isaraelu? Ona tali mai lea o ia, E le o a'u lē faatigā iā Isaraelu, a o oe ma le aiga o lou tamā, auā ua ou tuua o poloaiga a le Alii. Faamanuia le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia a le Atua. Ia, o le tusi na a Tupu muamua o lona fuaiupu, lona mataupu e 18, o le fuaiupu 17 ma le 18, o lo o aumai ai le ata lea iā Apo ma Elia. Ioe, tatou iloa la le mea lea ua tupu, o le matua faigofie lava ona aumai le Afioga Paia a le Atua e sue ai le mea lea ua tupu i le taimi lenei. Lea ua palalū tele o tatou mea ia sa faapena ona polomisi pepelo mai ai le tiapolo ma faaleaga ai e Satani, ia, ma faaaoga ai e Satani o tatou tagata, o luluina ai le atunuu o Samoa, ona o le atunuu matuai maualuga le vaai o le Atua i si o tatou atunuu. A ua lulu e Satani. E mua e malae lava Samoa i tele o mea e fai i totonu o le motu o le Pasefika. Mua e malae Samoa e le gata i le avea o latou ma Malo Tutoatasi, ioe, ae faavae foi i le Atua. Ia e tatau lava ia Satani. E tatau lava ona faanono atu Satani e le o maua ai nai ia totogi e le o faavae lava ia seia ota se tasi o mea a le atunuu. Ia lea ua matuai tokamai lava Satani lulu faapea tatou. Ioe, e ala mai i le i tagata ia e taitaia le tatou atunuu i le taimi lenei, lea ua lulu faatasi e Satani. Aulu Kafega ua selefukia Vaisigano. O lea la ua lulu, lulu, lulu faapea, o le emo ifo le ata, o ai ua lulua tatou? Lea ua amata ona tau tuuai. Leai, o lea lava tatou totonu o le lio. Ioe, e pei ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, e le mafai ona e sola i se isi paneta. Po o fea e te alu i ai, lea e te lavea i le lulu lea e lulu ai Satani le tatou atunuu. Le ala lena, tokamai ai le loko leaga o Satani, fai faapea tatou, lu, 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 lu. Fai mai, sa, fai mai ia le tautuva'i i lenei taeao, ua iloa atu e Aapo. Ua tatou iloa Aapo. Ua iloa atu e Aapo ia Elia. Ua tatou iloa Elia. Ona fai atu lea o Aapo ia te ia, o oe lea e faatiga ia Isaraelu. Ioe, ua tua'i e le tupu ia le auauna a le Atua, o oe lea e faatiga ia Isaraelu. Fai mai na tali mai lea o le auauna a le Atua, e le o au lea e faatiga ia Isaraelu, a o oe ma le aiga o lou tama. Aua ua outou tuua poloaiga a le Alii, ma outou mulimuli atu ia Paala. Ioe, ina ua tautuva'i, ua tautuva'i mai, ia, tautuva'i mai nei, fai mai o le HRPP. Ioe, ia lena ua tali atu le Afioga Paia e le Atua, e le o le HRPP lea e faatiga ia Samoa, a o oe, ia, oe ma le aiga o lou tama, o lo o faapena ona faatiga ia Samoa. O lea la tatou te iloa ai ma tatou vaavaai nei i le taimi lenei, e le o le HRPP lea e faatiga. E leai. O le a mea la faatiga ai o le FAST lea na solia le Tulafono? Ioe. Lea la tatou toe, toe manatunatu i le tatou mataupu, po o mea sa tatou talanoa muamua ai lava i le faasologa mai o le agasala lea sa faia e le Pati lea o le FAST. Lea tatou te maua mai i le tusi sa tatou faitau, se tasi foi o tatou malu i le taeao, i le Soko e 20, o lona fuaiupu e 3, o le faaupuga lea e i ai. O le faaupuga na i ai, o lo o i ai Tulafono ia. Tulafono ia e 10 a le tatou Atua, lea na aumai, lea la ua sala ai le vaega lea, ua latou solia le Tulafono lena, aemaise lava Tulafono ia e 3 le pito i luma. Mataulia la le Esoto 20, a o lona fuaiupu e 3, aua ne i fai mo oe ni atua ese i ou luma. Aua ne i fai mo oe ni atua ese i ou luma. Ioe, ia lea ua tatou iloa le faavae le Atua Samoa. Le a le mea lea i nei? Ua le toe faavae le Atua Samoa. Ioe, a o ai lo faavae? O faavae ia Satiu, pei ona tatou talanoa atu, o le faamasinoga. Ioe, e le taitai, le taitai, lea ua tatou malamalama i le mea lea, lea ua amata ona fai le tautuaiga. Ua toe fafagu mai nei taeao ia agasala ia e tolu le va tapuia a le Atua ma tagata Samoa, ma tatou, tatou ia e malamalama i le tatou gagana. Lea la e i ai vaega ia, aua ne i fai mo oe ni atua ese i ou luma. Ia o a la atua ese i luma? E faavae tatou i le Atua, ae aveese ai le Ao o le Malo, ae tuu ai ia Satiu i totonu. Tuu ai na ia i totonu. Lea tatou te talitonu ai o le tasi lena o faatusa o Nepukanesa. E le o Samoa ea lea o te pule ai. Ioe, pule ai Satiu, ae fai loa le soli faavae, soli Tulafono ma faamaonia loa le faigamalo tatou te i ai, faaaoga loa le faigamalo lea tatou te i ai, o le faigamalo o le soli faavae, soli Tulafono i le Atua ese. Ua le faavae ai tatou i le tatou Atua, faavae Samoa i le Atua, a lo faavae ai tatou i lalo o le Faamasinoga po o le Susuga ia Satia. O le mea muamua lena, le agasala lena lea tauave i le taimi lenei. Ioe, e ao ona tatou faamaualalo i le Atua, aveese Satiu, toe tuu le Ao Mamalu o le Malo i totonu, toe faafoi tatou i tua. Ioe, o le a le mea e fai e tatau ona o te faatoese i le Atua. Ia a tou fesili mai pe faafefea, ia ona tou mai lea tau mai, o tago lea toe faamatala atu le faiga o le tou faatoesega, ae la e lava tou te silafia lelei le mea e tatau ona fai. O le agasala lona lua, lea lea mai faatulagaga nei o Tulafono e 10, aua e te fai mo oe se tupua ua ta, po o se faatusa lava o mea i le lagi i luga, po o le fanua i lalo, po o le sami i lalo o fanua, aua e te ifo i ai, aua foi e te auauna i ai, auā o a'u o le Alii lou Atua, o le Atua fuā, o le taui atu i fanau le amiotonu a latou matua e oo i tupulaga e tolu ma le fā e inoino mai ia te au. Ioe, o ou alofa, ou te alofa i le afe ma afe o tupulaga e alolofa mai ia te au ma tausi au poloaiga. Agasala lona lua lena e toe faafoi ai tatou i le mea la ua tupu nei i le tautuva'i. Lea la ua uma nei ona sau ia le tamaitai lea o Brenda fai le tautoga. O le a le tulaga na i ai? O le tupua lena. Ua ifo i ai. Ua ifo i ai. Ioe, o lea ua matua agasala lava. Ia lea ua tau tuva'i. O ai e tuva'i ai? O ai e tau tuva'i ai? Lea ua tatou faafofoga atu i le Afioga Paia i le Atua i lenei taeao. A o le agasala lona tolu, lea e maua i le Esoto e 26 fuaiupu e 7, Aua e te taufua le suafa o le Alii lou Atua, auā e lē faasaoina e le Alii o lē taufua lona suafa. Ia lea ua tatou vaai. Ua tatou fautuaina le pati lea o le FAST, po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Aua, aua. A outou malamalama i le Esoto e 26 lona fuaiupu e 7, la e fai mai, Aua e te taufua le suafa o le Alii lou Atua, auā e lē faasaoina. Ioe, la e sao ai outou i le upu lea faatuatua i le Atua e faasee ai, e faasese ai ma faasee ai ma alolofa atu ai nai tagata, o tagata o tagata o le Atua, a ua sese, leitioa a fai e le Atua le, le Tulafono lea. Ioe, o le va le Atua ma tatou tagata, ae fai e le Atua le Tulafono lea e fetaui le ma le mea lea ua tupu nei, ua faasee, ua faasese, o se maunu, o se maelei, o se mea na latou faia, faasese ai, ia tele ai tagata e atu i le latou mafutaga, ioe, a o le mafutaga o tiapolo. O le mafutaga o tiapolo, ua na o mea tiapolo ai lea e tutupu mai, lea la na fai ai le Tulafono lea a le Atua. Fai ese le, ese le, le loloto o le poto o le Atua e suesuegata ona auala. O le mea e gata ai le silafia o le tagata ola, o lena e amata ai le poto o le Atua. Ia, le tatou te le iloaina na mea. Na ona out mai lava o le patia o le FAST, see uma tagata o le patia o tagata e faatuatua, ae matua leai ma ni foliga o le Atua ma ni foliga o le faatuatua i le Atua i ai. Ioe, tulituli pea le tatou mataupu o le a? O le tautuva'i lea ua tatou oo i ai. Aua e te taufua le suafa o le Alii i lou Atua. Leva na fautua nisi o le mamalu o le atunuu i le pati lea, sui le tou igoa. Sui, aua le faaaogaina le suafa o le Atua. Na tatou oo atu ai i se taimi i le faamatalaina. Lea la ua toe foi tatou i le Tupu muamua, lona mataupu 18, fuaiupu 17 ma le 18, na ua i ai le finauga lea a le susuga ia Apo ia ma le afioga ia Elia. Ua iloa atu e Apo i Elia, ona fai atu lea o Apo ia te ia, O oe ea lea e faatiga ia Isaraelu? Ona tali mai lea o ia, E le o a'u le e faatiga iā Isaraelu, a o oe ma le aiga o lou tamā, auā ua outou tuua poloaiga a le Alii ma outou mulimuli atu iā Paala. Ia, lea la. Ioe, o a la poloaiga ia? Lea faatoa uma nei lava ona tatou faamatala poloaiga ia e tolu, le va tapuia a le Atua ma tatou. Lea faatoa uma nei lava ona faamalamalama atu i tonu lava lea e autu ai le tatou talanoaga ma le tatou malu taeao, e faapena ona matuai faaatoatoaina le tatou malosi tatou te finau i le amiotonu. Ia, Samoa, o le faitauina faafaigofie lena o le fuaiupu 17 ma le 18, na e fai ai tatou malu i lenei taeao. Muamua, o oe ea e faatiga ia Isaraelu? Vaega muamua lena e tatou te tusia ma aumai se i tatou tilotilo i ai. O oe ea le faatiga ia Isaraelu? Lona uiga faapea mai, tatou ia e faalogologo faapea, Toleafoa, o oe ea le faatiga ia Samoa? Pe fai atu foi i le tatou vasega, ia, tulou lava, ou te musu e tau se suafa o se isi i afaina se isi i lenei taeao. Faapea, Lafai, o oe ea lea e te faatiga ia Samoa? Ioe. Seve, o oe ea lea e te faatiga ia Samoa? Pei faapena le agaga lea e aumai le agaga o le Atua, tatou te faasoa ai, tatou malamalama lea ua amata le tautuva'i. O le tala lea o le tala na tupu i le vaitaimi o Aapo ma Elia. Ia tatou iloa Elia lea na ave e olaina, tatou malamalama i mea ia. Lea la tatou te aumaia le tala lea, pei o se vaega lea i totonu o le tapasa, ia tatou mafai ona tatou tilotilo, ia oo mai le tautua'i lea ua fai nei. Ua tautua'i po o ai lea ua o le a goto ai le sa o Samoa, a ua tatou malamalama, tatou toe faafoia i tua le Afioga Paia a le Atua o lo o faamatala, pei ona fai atu i le isi taeao, tatou ata uma o lea i totonu i i, E i ai uma ata o tatou, e oo i ata o le FAST, o lea i totonu i ata o le HRPP, o lea i totonu ata o le Tautua, o lea i totonu i so o se mea lava, ata o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, o lea i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Tasi la lea ata, o le a? O le tautuva'i, o le autu o le ata lea o le tautuva'i. O oe ea lea e faatiga ia Isaraelu? Ioe, Lona uiga a tuu mai i le tatou vaitaimi o oe ea lea e te faatiga ia Samoa. O le uiga po o le meaning a o laina ia, o oe ea lea e faatupu vevesi po o lea e faatupu maseiga po o lea e faatupu le fevaevaeaiga o Samoa. Ioe, pe faapea foi, o oe ea lea e faatupu vevesi po o lea e faatupu maseiga po o lea e faatupu le fevaevaeaiga o Isaraelu. Ioe, o mea uma na, vai e le manaia le ata lea. Ua leva ona matamata ai le lalolagi mai ana muā ana muā, a lea ua toe matamata ai tatou nei, lea ua tatou toe vaai i le ata lea, o oe ea lea e faatiga ia Isaraelu, o oe ea lea e te faavesia le tatou atunuu, o oe ea lea e te faafevaevaea'i ai Samoa, o oe ea lea e te faatupu maseiga i va o uso ma tuafafine, o oe. Ia, see le itu e lua ia faapena ona matuai mautinoa lelei le tatou mataupu lea tatou talanoa i lenei taeao. E le o au le faatiga ia Isaraelu, o oe ma le aiga o lou tama, aua ua outou tuua o poloaiga a le Alii ma outou mulimuli atu ia Paala. O le tali lena. Ioe, tali mai loa lea, sau tautua'i, o ai, o oe ea? Tali atu loa le auauna a le Atua. Toetoe lava faapea le auauna a le Atua pe a faapea e tuu mai le taimi lenei, a, e le o au lea e faatiga ia Samoa. O oe le FAST ma aiga o tou tama, ma tou aiga, ma tou uo. Lea ua outou tuua poloaiga a le Alii ma outou mulimuli atu ia Paala. Ioe, o le matua faigofie ae ese le aulelei o le ata alii. O le matua manaia o lea ata ua tatou matamata ai. Pei se mea finale i tatou matamata pe meditate o tatou mafaufau. Pei se vailaau finale fesoasoani ai tatou, tatou ia sa pe sa tau aso. O vaai atu i le ata lea, pei ua toe kilia mai ai le vaai. Lea la ua tautua'i mai e Aapo i le auauna a le Atua. E mafai ona ou faapea mai, lou tautua'i mai o i le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ua faatiga ia Samoa. Leai, o la ua tali atu le auauna a le Atua. E le o au lea e faatiga ia Samoa, o oe ma lou aiga ma ou tupuaga, ma lou tama, aua ua outou tuua poloaiga a le Alii, ma outou mulimuli atu ia Paala. O a la poloaiga a le Alii lea ua outou tuua? Ia, lea ua uma faamatala atu nei le Esoto lea, tatou talanoa ai nei i poloaiga e tolu le pito i luga, le va o le Atua ma tatou. Ia, la ua soli e le vaega lea o le FAST. Matua soli lava. A lea ua mai tua'i mai ia tatou. O le ata foi e maua ai le pogaata. Ioe, e soli e latou le Tulafono, soli le Faavae, ae o tua'i ai Tuilaepa. Le Afioga i le Taitai Sili, tulou lava ia Doctor Sailele Malielegaoi ua tau faafia le igoa o le tama. Ona o le a? O le tau faamalamalamaina o le tau tuva'i loa i inei. Oi, a soli faavae outou, a outou solia poloaiga ia e tolu a le Atua, tou aumaia Brenda fai ma tupua, ia, toe, toe tuu atu i luga i le tatou faavae, ua outou aumaia sa kiu i totonu o le tatou faavae. Vaai la i le matautia o le tau tuva'i lea i inei, ae o ai ave ai le Afioga i le Taitai Sili e Tuilaepa i le Tulafono. Ae le i soli e Tuilaepa se Tulafono, na soli e outou le Tulafono, ia ae tuu ai i totonu ia Nepukanesa, ia po o le Afioga foi i le afioga lea le Afioga i le tatou Faamasino Sili, na Afioga i le tatou Faamasino Sili. Mea la ia lea ua tau mai nei i le taeao, o le tali lena. Vai le toniga mai o le pea o le tiapolo, fai mai, o oe lea e faatiga ia Isaraelu, o oe lea e faatiga ia Samoa. Ioe, lona uiga, o oe lea e te faatupu vesi i Samoa. Lou faapea mai, o Tuilaepa lea e faatupu vesi ia Samoa, po o le HRPP lea e faatupu vesi ia Samoa, po o le Tautua lea e faatupu vesi, po o Professor Fualo lea. Fai le tautua'i, ae tali mai loa le auauna a le Atua i ai, e le o au. Ioe, faapea faapea, e le o matou. Ioe, o le faatiga, le faatiga ia Samoa, o oe, FAST, o oe ma lou aiga. O oe ma ou, ma outou tagata umia lagolagoina outou, o lo outou faatiga ia Samoa. O le tali lena a le auauna a le Atua, ma o le tali foi lena a le Tusi Paia, aua o le proof, aua ua outou tuua o poloaiga a le Alii. Lea ua outou tuua poloaiga a le Alii, ae outou mulimuli atu ia Paala. Ioe, lea la ua tatou malamalama lelei lava, aua, aua ne i fai se Atua ese. Aua, aua, aua lava ne i fai se tupua. Aua ne i taua le suafa o le Alii. Ia, o mea na e tolu lea ua tou suia, a lea ua tou tuvae, tau tuvae, ioe, e oo i luga i tatou tagata o lo o faasalalauina ia tagata ia e talitonu le, leai, ua tou fai mai, aua, lea ua ou fai atu le lapataiga i lenei aso, tatou finauina le le fai nei, aua, aua le tau tuvae, leaga e leai se ata fou, e leai se mea fou i lalo o le mata lenei. Ioe, o mea uma lava o mea ua uma ona tupu. Ua afe ma afe ma afe ma afe tausaga ua matamata ai tagata i le ata lea. Vaai la oe lea faatoa e malamalama laitiiti, ia sau loa e matamata i le ata lena. Na ua avatu le Afioga Paia a le Atua e te matamata ai i le mea lena na tupu i le tautuai a le Tupu na le auauna a le Atua. Ioe, o upu taua ia o fuaiupu nei, Auā ua outou tuua, auā ua outou tuua poloaiga po o Tulafono, o Tulafono ia e 10, lea ua matua mautinoa ua latou solia uma, aemaise lava le uluai Tulafono e tolu. Ioe, Tulafono ia e tolu o lo o leoleoina ai le va tapui o tatou ma le Atua, po o le va o le Atua ma tagata. Samoa, o Tulafono na e tolu, ma le lona fa, o le faamamaluina o le aso Sapati. Ia o tatou iloa, tasi na Tulafono ua soli e le Faamasino Sili ma le Vaega. Ia i le taimi e oo i le Aso Sa ua fai ai faamasinoga, fai ai faamasinoga ua soli, soli ma le mautinoa ua latou solia foi. O Tulafono taua na e matua moomia e tagata uma lava e tausia ma usitai, ina ia faatumauina ai pea le sootaga vavalaka ma le feavatai ma le Atua le na faia le tagata. Ae i ai Tulafono ia, e oo lava i le fa ua soli foi. Ua soli foi le Aso Sa. O le Aso Sa, aua ne i galo ia te outou, na fai le faamasinoga a Satiu ma latou i le Aso Sa, ae le i i ai se sui o le HRPP. Ae fai le Aso Sa, ua soli le Sapati. Ua le gata na soli le Tulafono muamua, soli le Tulafono lua, soli le tolu, toe soli ma le fa. Ioe, oka oka. Fefe a uma Tulafono a le Alii ua faasala le Alii le tatou atunuu. Talu ai nei mea, o le tiapolo ma aga mai lei ua faaseseina ai. Lea Samoa, o se manatu i mea ia na tutupu ae le i amataina le tatou palota talu ai. E lelei se i toe faatepa i le ata lea e maua ai sou manatu ia aua ne i e tau tuai. Aua ne i e tau tuai, aua ne i tau tuai fai mai o le HRPP po o le FAST po o ai. Ioe, tatou uma lava tatou te alolofa i le tatou atunuu. E le faapea e tautala i le mea lea faapea ou te ita i le FAST, po o te ita i le HRPP, po o te ita i le Tautua, po o te ita i se Pati, po o le a lava, leai. Faamalamalama atu i le mamalu o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, le manaia o ata i totonu o le Tusi Paia. Lea ua tatou o i le ata o tau tuai. Ia lea la, tatou toe foi lava i luga, le numera tasi, tatou toe foi lava i luga o le road show lea na fai. Na talia e le Faamasinoga Maualuga fai mai o le atunuu, fai mai ia le Faamasinoga Maualuga i le mea lea na fai ai le road show lea, fai mai, ia, o le atunuu, o le Faamasinoga Maualuga lena. Le latou talitonuga o le mea lea na fai i le road show, o le aganuu, o le aganuu. E leai. O se matua pepelo puipuia po o se safety line. Lona uiga, o le pepelo lea, matua sio lelei. Ioe, e fai le road show ae fai mai o le aganuu. E leai se aganuu a Samoa e faapena. E o e fai ni faatosina ae fai mai o le aganuu. Ioe. Le ala lea lea na pauu ai i le toatele lava o faipule le HRPP, ona o le tasi nei pepelo sa fai, fai mai o le road show o le aganuu, tama ma tina matutua ua leva ona o ese ma Samoa. E leai se mea faapea na tupu ia Samoa e fai le fono a le Palemene ae o le vaega lea e fai o latou tifiga ma latou fagatupe ae fai mai le Faamasinoga a Satiu, Satiu ma lana vaega, o le aganuu. Ioe. Ua leva ona fai faamasinoga a le atunuu ae le sau Satiu. Pe $10 ke faatinoa i totonu o le road show, pe $5 pe 1 sene. O le Tulafono a le Tulafono. Lea la na iu e toatele faipule na faapena ona disqualify ai latou palota. Ia ma le avea ai ma faiga lea i totonu. Ona o le a? O le soliga o le Tulafono lea. Le road show lea na fai, ae fai mai o le aganuu. Oi sole. O le matuai manaia le puipuiga o le pepelo lea. Tusa o le mea lea lea e tau o le faapapalagi o le safety line. Matuai sefe lava le faiga o le pepelo lea. Mafua mai ai? Mafua mai lava ia Sakiu. Le mea lea lea na fai e Sakiu i totonu o le faleie, ioe, faaaoga le soli faavae solitulafono, lea foi e toe fai e Sakiu i totonu o le road show, faaaoga lena. Ioe, tiga na soli faavae solitulafono le road show na fai, ae fai mai e a? O le aganuu, faaaoga. Tasi lena mea e tilotilo ai tatou i le mea o tau o le tuva'i. Lea ua tatou i le term o le tau tuva'i. O le isi mea lona lua, o le taimi o le palota ma lona iuga, e sau le FAST e 24 latou palota, ae sau le HRPP e 26, o lea ua i ai i totonu ma alii ma le manu. Alofa. O le iuga lena o le palota. A o le a le mea lea na fai e Sakiu? Toe fai foi e Sakiu i le isi foi pepelo. Ioe, e le mafai ona faaaogaina se i uma ia faamasinoga ma po o ai e tutu mai. Ioe, vaai, ua leai se faavae, ua le o le faavae, ua le o i taualumaga mea. O mea ia e tatau ona malamalama ai tatou tama ma tina matutua, aua ne i faaseea tatou i mea ia e fai e le FAST. Aua. Lea ua tatou vaai atu nei i le palalū ua i ai le tatou atunuu. Aisea? Mafua mai la i mea nei, le faasese lea ma le pepelo lea. Ia, o le mea mulimuli, e lava, leaga o lea o le a oo le taimi e talanoa ai Atatanoa i le patia o le FAST, lea na oti ai si taulelea foi lea na oti i Vaitele. Na amata mai ai i ina, amata mai ai i ina le maliu, ae oo mai le taimi lenei, oo mai le taimi lenei, la ua tuai, tuai ia Lealailepule, tuai i Lealailepule ma le HRPP, a lea ua tuai atu e Lealailepule, a lea ua uma ona aumai leoleo, sa i ai leoleo mea uma lava. Ia, tai pei lava o le mea lea e fai atu ae tu mai tusa ou te faapea atu, o la ua tuai e latou ia Lealailepule, a la ua tulai mai ia Elia po o le auauna a le Atua. Leai, o outou. Ioe. Lea la ua tatou vaavaai ai, lava mea ia e tolu, e tatou te matamata ai leaga o le tatou taimi ua uma. Lava mea ia e tolu, matamata i ai le tatou aka lena lea ua tatou talanoa i lenei taeao. Ia, ou te manatu o le tatou motugaafa faaleagaga lena i le taeao. Ia, ou te iloa toe faaauau taeao leaga e figa le, o lea ou te vaai atu ou te popole i le tatou taimi maatatanoa, ia ou te iloa foi ua lava lea. A tele foi ua le mafai ona taofiofi, ae manaia ni mea, nai mea na e tolu, ia ma poloaiga na e tolu ua soli ai le vaega lea, ia amata ai le tatou talatalanoa. Lelei lava le tuuai mai a tatou, ae tatou avatu le Afioga Paia a le Atua e toe tuu atu i ai, e faamalamalama ua lava ia lena pepelo ma lena taufaasese. Ia alofagia e le Atua ia lenei taeao matagofie. Faamalulu atu foi i le Agaga Paia o le Atua, se upu foi ua le tautamalii i le moliga o le feau taua, ia vaivai le auauna nei, ia ae o lo o silasila fofoga alofa lau Afioga i tusa ma tulaga o lo o tau faamatalaina ai le gasegase a Malo o i ai si o matou atunuu. Faamanuia le Atua Mike, aemaise le viiga o le Atua, tatou tagai atu loa i Samoa, ma tatou o atu loa i Samoa, le Afioga ia Atatanoa Tesa, faafetai lava. Thank you. O le aufaipese mai le Ekalesia EFKS mai i Fugalei. Ia, o lenei aufaipese o lo o taimipese ai po o lo o taitaia i le tamaitai ia Peresia Patu. Ia, o lona alii foi ia sa oa le tele o pese nei, ia, le le afina le ia ua tuua le Malo po o usufono foi le Afioga ia ia Tunumatia, ia le afina lea o ia sa oa ia pese ia, ia po o Vaafuti, Susuga ia Vaafuti, ina, Susuga ia Vaafuti, ia o ia se tagata taalo lakapi malosi i le au lea Vaiala, pe a e latou te Vaafuti, ia Vaafuti Patu, ia laua ma si ona toalua, ia po o si ona faletua foi sa la faia lau faipese lea, ia na e i ai upu o le pese lena e omai e tatou faamalosi, pese la lena. Lea ua maua le tatou mafutaga maataatanoa, talosaga mai le tatou tusitala, ia toeitiiti lava taunuu i lona maota, ia ona toe valaau mai loa laia lea, e le mafai ona talanoa mai luga o lona taavale. Ia ou te manatu, ia tatou onosai laitiiti tatou mafutaga ma le Afioga i le Atatanoa Tesa, tele lava le pisi o le tusitala, ia ae taua foi ia te ia i le tatou mafutaga i lenei taeao. Ia o nisi o le tatou vasega lea ua mafuta mai, Miti Edwards, Amene ma Amene. Ia faapena foi Baby Fretin, fai mai Amene ma Amene. Ia, le agaga o le Amene e faapena ona fai, ia tatou faapena ona tatou tutu faatasi ma tatou finauina le amiotonu e ala i le tatou polokalame. E ui foi ina fagaulemalie mai nisi foi o uso ma tuafafine, ia o lena fagaulemalie e alualu lava uma. Aua e malo lava le agaga o le Atua ia i tatou, e leai lava se Samoa e le alofa i le Atua. Na ona pei e ita lava foi o tatou faapea o le upu HRPP ma le FAST, ae leai, o tatou uma lava o le fanau a le Atua, ma o tatou uma lava o tagata lelei, tatou o tagata o le Atua, e le gata i lena, o tatou o Samoa. Aua e toatele foi o nisi e te i ua ita foi ia Toleafoa, e alofa alofa ia Toleafoa, e oo ina talanoa Toleafoa i mea nei, ita loa lea ia Toleafoa. Ae aua te faapena, ia outou alolofa ia Toleafoa, o isi taimi e le o Toleafoa lea e tautala, e ese le tagata lea e tautala. Ae ona o le a? Ona o le tatou naunauga. Ia a lelei ae faalogo atu e le o seke mo oe, ia faamisi, taeao. E ke faalogologo, faalogologo lava e mauaina le Afioga Paia a le Atua, ma mauaina le Agaga o le Atua. O nisi foi o uo faifeau foi a Toleafoa, pei foi lena sa matou share i le upu a le Atua, sa matou fetuunai ma le upu a le Atua, sa share foi o matou malamalamaga i le Tusi Paia. Ia te i ou vaai atu ua faalekaukala mai ia ita. Ioe, ae le o le agaga lena. O le tatou uo i le Tusi Paia o tatou e, pau lava le mea tatou te tasi ai i luma o le Atua, o tatou ia o auauna a le Atua. Aua ne i faapea foi se isi faapea o Toleafoa e le o se faifeau. O mea na ia e le iloa e tatou le ilaila o le alofa o le Atua i lana auauna. Ioe, aua e te faamasino atu ina ne i faamasinoina mai outou. Faapena uma le tatou tolaiga, ioe, a e le malamalama ia Toleafoa, e te le o malamalama foi i le mataupu na te talanoa ai. A ou le malamalama foi ia oe, ou te le malamalama i mea nei ia te oe. Seiloga e te malamalama. Ae le malamalama le Afioga Paia le Atua, e te le malamalama foi i mea ia e te finau ai. Ioe, leaga o ata ia o tatou o le fanau a le Atua, o le meaalofa lea a le Atua mo tatou, lea tatou te talitonu i o Samoa pe uma lava le nuu o le Atua Isaraelu, mai le amataga e oo mai le taimi lenei tatou te mimita ai. A o le a mea lea ua tupu? Lea ua faapena ona aveesea malie atu i tu ma aga ia faa faa le nuu ese, ioe, si o tatou tofi aua ne i mamalu. Tau silasila mai, e le ula atu lava ia le faasolo o le meamea, o le faasolo foi lena a tatou, e i ai le tatou faasolo i le ula afala ia ma le ula faatamalii. La e se a? Ona o le Samoa, e ofu atu ofu e atagia ai o le Samoa, tatou uma lava. Ou te iloa tatou ia e latou te, latou te faasalalaua ia le FAST, o outou ni tagata lelei, e le o outou ni tagata leaga. Ae ua malosi mai le alii o le lalolagi i tatou finau. Ou te tatalo foi mo outou, outou ia le faaleaga, ou te tatalo mo outou, aua e le o outou o nisi, o outou o le fanau o le Atua, o outou o tagata o le Atua, na faia e le Atua outou. Le ala foi lena tou te finau ai, ae manaia le tatou finau tutusa, tatou finau i le mea moni, se mea tou te aumaia, se mea matou te avatua, tatou finau. Lea ua tatou iloa le mea ua tupu, tatau ona tatou admit i luma o le Atua, tatau ona tatou fatoese i luma o le Atua. e le na o outou e fatoese, e fatoese foi matou. Aisea? Leaga vaivai le matou, vaivai tagata o lo o finauina mea nei, tau foi na matou fatoese matou i le matou foi faatalalelei. Ia ua tafili saunoa le le tiapolo ia tatou, ae aumai e le Atua le malosi ia tatou, tatou ia le au faasalalau, tatou ia fiafia e talai atu mea faapenei. Ia tatou foi ia o le, o le auauna a le Atua, e sa, sa se isi. Ioe, lea tatou vaai i le finauga o le tupu ma le auauna a le Atua. Ua tuai le tupu i le auauna a le Atua. A o le a le tala a le auauna a le Atua i le tupu? Ua e alu ese, ua e alu ese ma poloaiga a le Atua. Ioe, o le mea lena e i ai tatou, lea ua tau tuva'i. Tatou vaavaai po o ai o faia poloaiga a le Atua. O na e iloa ai le sao o mea uma nei. Tatou i lau faasalalau, nai au uo tagata e fiafia ia te au faasalalau, malie outou loto. Ioe, e le mafai ona ou suia outou, e le mafai foi ona outou suia au. Ae mafai o le Agaga o le Atua pe a tatou uo le Afioga Paia a le Atua, e sui ai. Amuia oe pe a e talai le finagalo o le Atua. Amuia oe. Amuia oe pa o lo o e tu i le amiotonu o le Atua. Amuia lou taleni, amuia lou tusitala. Aua tatou te finau vale, tatou finau i le amiotonu. O le lui a Toleafoa i, i nai uso faasalalau aemaise ese le manaia o tatou mafutaga ae tatou te le i talanoa i mataupu nei. Ia ua, ua te'i ua leaga le tatou mafutaga ina ia ua faifeau nei ita ia Toleafoa. Leai. Mea la lena ou te fai atu ai, o le auauga, o le faamatalaga o upu a le Alii, e le ulavale ai se isi. Tatou te talanoa uma ai. Tasi lava le tatou faamasinoga o le Atua. Auauna lelei ia, ulufale mai. Afai ta te talaiga ni mea sese, ae ua ta vaai atu e sese, e ao lava ona e toe faamaualalo i luma o le Atua. Ua sese lau mea na fai. Na faapea ata ita ia. Ona o le a? Ona ua tafaalogo i tala musumusuga a Satani ma le tiapolo. E leai lava se taimi faapea o tuai. E leai, o le Atua e talia so o se mea. Tatau ona tatou faatoese. E oo foi ia Toleafoa ni mea na sese ai Toleafoa, e faatoese. O upu ia e tautala ai Toleafoa, o upu o le alofa ia Samoa, o le alofa ia Samoa. Aua ne i i ai se tagata, se tagata na te faaleagaina si o tatou atunuu. Ioe, aua o lea ua tatou iloa nei, tatou te fiu e fai, e le taitai ona tuua e le Atua, na le vevesi, na le vevesi, na le vevesi mo i tatou. Lea tatou vaavaai i mea ia e tutupu nei i sisigafua, e le i masani ai Samoa i nei mea o sisigafua. Aveane ia le sisigafua ma Samoa ua 60 tausaga. Lona uiga, E leaga uma mea na fai e nai tuaa ua tuai i le latou taimi na fai mai le tatou atunuu. Ua sisi le tatou fua. Lea la tatou le i talanoa i le isi foi ata sili ona taua, le fanau a Eli. Ioe, lea ua tatou talanoa i le sese, lea na tatou talanoa, ae tatou te le i talanoa po o a mea na fanau, na fai e le fanau a Eli. Fanau a Eli la lea, le ositaulaga lea a le Atua, lea na tatou iloa, o le a ou taua atu le aso, le taimi lenei, le isi mea sa fai e le fanau lea, ua aumai tupe. Ua aumai tupe o tupe e ave i le Atua, ua fesuiai e le vaega lea. Ua le ave i le Atua e ave i tua o latou taga. Ua ese le faaaogaina o tupe. Ua i ai le mea paia, o mea e aumai e ave i le Atua fai. Lea la ua tatou vaavaai nei i le mea lea ua i ai nei, e omai le pati lea e tau e le igoa o Samoa, a o fea e ave ai tupe? E ave i le atunuu pe ave ia latou? O ai e ave ai tupe? Mea tonu lava na sa matua faasiotia ai e le Atua ma aveese le fanau a Eli, faaaogaina o le suafa o le Atua. Lea ua tatou vaai i le pati lea e omai e fai se isi gafua, a o tupe la e maua, o fea e ave ai la tupe e maua? Faapena mea uma lava na sa i totonu o le ata lea. Manaia pe ou te toe talanoa i le ata lea se i faamalamalama atu po o a mea na fanau, na fai e le fanau a Eli, na matuai toatamai ai ma toasa ai le Atua. Aveese lona gafa, aveese le gafa, faasiotia. Ioe, o le auauna a le Atua, a o lana fanau. O le a le mea lea ua tupu nei? Le tatou road show lea e fai nei, lea sa fai, fai mai Sa Tiu, o le a? O le aganuu. A lea ua omai le vaega lea, o le a? O le sisigafua. O le sisigafua. A o le fesili la, o fea la e ave ai tupe ia e omai? E ave aua lea e safa tatou atunuu e fia maua nai aiga lima vaivai nai seleni. Lea ua tapuni tatou hotel, a lea e feofeoai nei e fai mea. O le fesili la, o fea e ave ai tupe la? O le fesili la i le fanau a Eli, a, ua omai tupe e ave i le Atua? Ioe, ae ua nofo tamaiti ma fesuiai faiga o aikia. Se tatou talanoa i le isi taimi. Mea la lea nei lea faalogo nei, o tupe, o le sisigafua. E omai e sisi le fua, fai sailiga seleni a latou, a o fea la e ave ai tupe na? Ia, a faapea o la e ave tupe na i le Malo o Samoa, oka se manaia. Ae faapea o la e ave tupe na e faatau ai latou taavale po o a ni latou mea e fai ai ma o ma latou, a o la e suffer le atunuu. Ia, mea la na e taua ai le tatou matamata i ata nei. E le taitai mativa Toleafoa i le laga mai o ata nei i aso la, toe faamatamata ai tatou, ia tatou iloa ai le tele o le faaletonu o le vaitaimi nei. Ia ae Mike, aemaise se tatou viiga lena a le Atua o le a see atu le tatou polokalame. Le viiga o le Atua na saunia e le aufaipeso le lesina o le filemu ma lenei viiga o le Atua mai i le le viiga o le Atua mai le pese mai le Ekalesia Finale Mamona, ia, po o le Ekalesia o le Au Paia, o Aso e Gata, o se taimi e ta ai le pese lea le Ekalesia Mamona, ou te mafaufau ai lava i si au i le tuafafine o lau tama, si au aunty, ia Molly Faalili Brown, ia ou te manatua ai pea ia tuafafine lea o lau tama e ave ai ia le matou faaiu, ia le faaiu faaiu o le matou aiga, ia e ave ai matou le matou faaiu o le Toleafoa. Ia so se taimi lea ou te manatua ai, momoli atu alofaaga mo Molly Faalili Brown, ia o se tinā, ia e vai o au, ia tele lava o taimi ia matou i le whanau lau tama, ia fai ma whanau a si au aunty lea wai e leai sona toalua, ia e le i faiaiga foi, ia ua matua, ia ua ua finale ua maliu, ia ae so se taimi e ta ai le viiga lea pe na fai sau tatalo, te manatua ai pea si au tinā, o ia foi se tagata e malosi e tele i le Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai, ia sa lotu i Mount Albert i Niu Sila. Ia tele lava taimi ou te asiasi atu ai e talanoa mai lava ia te au e uiga i le Ekalesia. Ia aunty, ia o taimi la e ta ai le pese lea, e gā ai foi ou logona te manatua ai pea ia lona foi ola faatuatua i le Atua e ala i le Ekalesia. Ia momoli atu ai alofaaga uma lava, aemaise foi le susuga i le Taitai, ia Sianava, Sianava, ia aemaise si au uo, ia Pali'i Tago, ia o ia foi se tasi foi o lagolago foi i le galuega a le Atua, Sui Epikopo i le mea o lo o i ai nei. Tama, atonu mo se avanoa nei o vili atu, te fai foi tatala e update foi ia ta news pei ona masani ai. Ia o le viiga lena o le Atua, o le tamaitai lena o Stella Pilia'i, o ia lena o lo o fofogaina le pese lena i se tasi foi o tamā lausilafia foi i totonu i Sini, Ausetalia ma Aukilani, ia Pilia'i Senio, Leilua Pilia'i, ia o ia e ona le alo tamaitai lea na fofogaina lenei viiga o le Atua e ala mai le Ekalesia o Paia Aso e Gata ai. Faamanuia le Atua, faamanuia foi le Atua i tagata uma lava le Ekalesia. A se taimi lava e ta ai le pese lea, ia o mea na e oo mai i lou mafaufau. Ia ua tulai mai le tatou taimi ua 5 minute po ua 7 foi minute tea i le itula e 8 i Sini, Ausetalia. E le fesootai mai lava le Afioga ia Atatanoa Tesa, se i faitau atu foi nai manatu foi o le tatou vasega i lenei taeao. Ia, o Toalima Pope, fai mai o le soli faavae lena sa Tiu ma le faamasinoga na fai i le Aso Sa, na molimau ai le Loia Sili na tulai mo le HRPP ua matautia le solitulafono a le Atua ma soli faavae. Manaia manatu ia e toe fafagu mai ai i tatou mea na tupu, leaga lea ua sau le vaitaimi o le tautuva'i. E lelei lava le tautuva'i mai, ua tatou malamalama lelei i le tali na tali ai le auauna a le Atua ia Apo ina ua fai le term o le tautuva'i. Fetalaiga i Lealomega, Fotuamanu, feina lea Fonoimoana, Pelesauma, Peleseuma o Lamoe, viia le Atua i lenei taeao ua tatou maua faafetai mea silisili ua ia faia mo i tatou. Malo le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga Tulefua ma lau Susuga Mike, faatalofa atu foi i le tatou polokalame. Fai mai ia le Susuga ia Faletoi Faletoi, malo mo le feau faamalosi i lenei taeao Tulefua, faamanuia le Atua i lau Afioga, utupupuina pea lau tofa mamao aua le tatou polokalame ia aemaise foi mafaufauga faaleagaga. Faafetai. Lilo Fotuamanu, viia le Atua i lenei taeao fou ua tatou aulia mai, manuia faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa faapea Mike ma le tatou polokalame. Fai mai ia Toalima Pope, faafetai Toleafoa i lou fofogaina pea ma faaleoina le tatou manatu ia i luma o le mamalu o le atunuu. Ia lena, le galuega lena Toleafoa, o le faaleo o tatou manatu. Ia, fai mai ia tamaitai o Miti Edwards mai, ia, ia ua tau foi e Miti ia le suafa foi o sia foi tusitala. Ia, tulou lava Kulisi, se i fai atu lau tala lea fai mai, Kulisi pelo, ou te pepelo atu i au la, ou te le popole atu i au lapisi, ou te le tali atu foi i lou valea, ae leaga o ke ua ou valea ai foi ma au. Ia, Miti, ia, o tatou i ai i le vaitaimi o le tautuva'i, ia, leai se paga Miti o le tatou faamagalo, ia ma tatou aua le popole i ai, leaga o tagata o le Atua, tatou fai atu lava fai mai mea na a le tuagage na ia te oe, se aua te popole ai, tatou faamagalo ma tatou alofa i ai, tatou alofa i e o lo o faapena ona mamai, ia aemaise foi e o lo o feita mai ia tatou, tatou faia se mea lelei i luga o le tatou polokalame. O le mea la lea Miti lau Afioga i le Taupou, ia onosai. O a foi ni tala e fai mai, ia e le o maila vai tino o Toleafoa, e leai ma se mea o maila, talanoa faasalalau Toleafoa o le a atoatoa lava lana tino. Aisea? Ia ona o le fiu o le Satani e taumafai mai, e leai lava ma se vaipanoa o te tuua ai se avanoa finagalo e te ita ai fua ma faamaumau ai fua lau aso. Ia pei o le tala lena fesoasoani a lau Afioga i le Taupou, fai mai ia Finale Sinta Sianava, ia lea e fai mai lana komeni lea, manaia foi lana komeni lea fai mai, It's common sense looking at FAST party and HRPP party, how they run their parties. That say a lot about these leaders. We can tell how much they adore and love from Samoa people. HRPP run sao lelei le HRPP. Ia, pei o le tulaga lena, manaia foi le faasoa a Jacinta, Jacinta Sianava, malo lava ia te oe le tinā o le galuega. Aua le popole, tatou te iloa uma se tatou i nai uso foi o le FAST o lo o taumafai mai, e taumafai finale, ia ae manaia lava le tatou talatalanoa pea, tatou ia e finau, finau, finau a, lelei, ioe, e ese foi le latou foi ia, e i ai lava tagata foi na mo tagata o le tiapolo e le, e fetalai le mafaufau, ioe, e le gata i le fetalai ua ma, ioe, a ma, aua le popole, la e te ma e te sao ai loa ma na, ae ma fatuese. Ia, Pepe Fred, sao lelei lava le sivasiva ma ataata e le lagona ai ni alofa, ioe, ae maua ai le agaga lelei. Ia, mai mea fautuaga a Baby Fred, tatou akaaka ma fiafia, maua e tatou le fiafia. E le o le fiafia, e tatou fiafia mo viiga o le Atua. Toleafoa, ou te tautala i se mea e fia faasao. Ou te le popole i ni au uo po o lo'u aiga, ona o la ou te faamatala mea o lo o i totonu o lo'u loto. E tasi lava le tagata na te musumusuina a'u, na o le Atua. Ia, o le fetalaiga lena ia Tuatasi ia Leulumoega, Pele Sauma o Lamoe, ia, po o le fetalaiga foi ia Fonoimoana. E le popole lava ia ni uo ma nā mea, pau lava le mea e i ai, e tautala lava ia le amiotonu ma le sao. Ia fefe i le Atua. Manaia le fautuaga a le fetalaiga ia Leulumoega. Ia, Telesia Fuaivaa, ia, ae a malo lava Mike mo Pese, ia, aemaise foi ia, a, malo le alofa i si ou tamā, faafetai tele lava mo upu faalaeiau, avatu nei le atalii ia Mike, ia, o Mike, e le alu ese lava Mike mai ia au talu na Mai ia tau lava le taimi na alu ese ai Mike ma au ina ua nofo i o le boarding school. Na nofo Mike i le boarding school pe 7 tausaga o aoga ia, ia Mike. Ia ua toe foi mai Mike, e ua taumafai lava Mike toe restore uma le taimi na alu ese ai ma au. Ia na aveese atu ia te au, ia aua ne i mafai ona aafia i le tele foi o faaosoosoga sa i ai i vaitaimi o ia, ia pei o tulaga na ia sa amata ai ona faavae mai foi ia si ou tamaiaiga. Ia sa ave uma ia tamaiti e toatolu, sa ave uma sa nonofo uma i aoga nofo tumau, ia fai sina mamao pe 4 itula e alu ai le taavale, e alu i o i le mea e nonofo ai, ma nonofo le vaiaso atoa. Ia o te alo au faigaluega, totogi ai ia meaai e ai ai, ae la i ai lau lagoga o lo o full time i o i Lotoa, ia ua maea mai nei ia ia aoga mai nei, ia ua tasi le tamaitiiti ua alu i taaloga lakapi, fai mai o ia e fia taalo lakapi, ia o lea la e taalo lakapi o i faakaokalake i Falani, ia le alii lea o Senia o Toleafoa, ia o ia na o lo o faapena, ia ma rifo ai, ia ua mama foi le galuega a Toleafoa, ia o Mike ia e nofo ai, fai mai e fiafia ai e nofo nei e tautua lona tama, ia ou te fai atu, ia lelei Mike, pule lava oe ia, ia e i ai lona agaga foi lale, ia e fiafia lava, ia o lea lava ia faatasi ai foi ma Natasha, ia o lo o nofo foi Tasha i inei, ia nofo ai lava matou e leai lava nisi o le matou aiga, e matou nonofo ma le fiafia ma fai a matou mea, ma maua matou seleni ma fai ai a matou mea ma fai ai lava. Ia a o le tulaga lena e tou te faalaeiau mai ai, ia e nofo ai nei, ua mafai ona tuu ai le avanoa e au e alu, e alu le tamaitiiti pei foi o le isi tamaitiiti lale, ia ae fai mai e le mafai ona o ese e manao lava e alofa ia te au. Ia o lea lava e faatino le alofa o le Atalii a mai. Ia, o le agaga lena e finale fai mai Revelation 14, ia, o le kalepe faavae, o le igoa sao lena o le alii lena o Satiu, ia, o lena o Satani, e moi lelei le saunoaga lea, tatou iloa lelei lava o Satiu, aua ne i galo ia i tatou, o le FAST ia it's a party. O ai na tuua le FAST totonu, o le susuga ia Satiu. Ia tatou o lava ia maua lelei mai le Afioga Paia a le Atua le tali o mea uma nei, le soliga o le tatou Faavae, ia o le soliga foi lena o Tulafono e tolu le pito i luga. Tulafono la na e tolu le pito i luga, ia na e na soli ai le tatou Faavae, ae maua mai i ina le tala po o le ata tatou te matamata ai. Faamaluaii, moni lelei le saunoaga o Lamoe, aua le popole fua i le pola e motu i tua, Toleafoa o upu o lo o faasoa mai ai i Afioga Paia a le Atua, o le Agaga Paia lena o le Alii o lo o faagaganaina mai ai oe. Malo mo le lauga, faafetai tele lava faamaluaii foi i le Atua, aua o le Atua e ona upu, o le Atua e ona le Afioga Paia a le Atua, o Lona Agaga atoa o lo o tatou talanoa, e le ni upu a tatou, po o ni upu a Toleafoa, o upu a le Afioga Paia a le Atua. Ae faafetai tele lava, o tatou lea e mulimuliina, ia faafetai tele lava tina mo le faamanuiaga, ia e te talitonu nei faamanuiaga mai ia te outou o tama matutua, ia o upu ia te tautala ai, o upu ma le Afioga Paia a le Atua. Tou silafia foi Toleafoa, tasi lava la galuega e fai, fiafia lava ia le fai viiga o le Atua. Ia le tatou tatou polokalame, ia faapena ona tatou fesoasoani. Manaia tele feedback o le tatou vasega i lenei taeao. Sa tauai Leati, fai mai faafetai Mike, ia, ia sili lou manuia ma mea e te maua i lou mafuta i lau tama. Malo Mike, amuia oe. Manaia ia pei o le tulaga lena e sui atu se tala i le susuga ia Mike. Na alu Mike e aoga i puega o mea nei o video ma faiga o pei o polokalame. Na alu lea o Mike e aoga, na alu lea i o i le pe lua vaiaso o alu le susuga ia Mike, ia te i na ua toe sau fai mai ia te au, ua toe aka fai mai ia te au, o whina lea ona o atu i o fai mai le faiaoga ia te au, po o au tago faaali e ia galuega a lou tama lea e fai i luga o le YouTube. Na tilotilo le tamaloa, fai mai le tamaloa, ke iloa alii Mike, alu e toe aoga e oe i lou tama. Ioe, e sili atu le malamalama o lou tama i lou mea ia ou te tago e faamatala atu ia oe. Ia lea la ua sau nei Mike, ia ua tago loa lea aoao ia Mike. Ia o le mea la ia, ia ua sao lava le tala a le palagi, ua sili atu la le malamalama o Mike i le malamalama o lona tama. Ioe, ia ona o tamaiti la e laiti, e masau o latou mafaufau. Ia, a o la e fai mai foi latou ia, e latou te le mauaina mea ia ou te faia, ae leai, ou fai atu, leai. E faapena foi le tala a lou foi tama na fai ia au i lou tuputupu mai. A o tilotilo i galuega e fai e lou tama, le tele o malaga a le matou nuu na omai e Toleafoa ma mea uma, o gululu lou faapea, ailoga e mafai ona fai atu, ailoga e i ai se isi o matou e mafai ona fai mea nei. Ae fai mai lou tama, e faaafe ma afe mea e sili ai oe ia au. Ia lea la ua uma atu si ou tama ua ou iloa atu e sao lelei lava le upu a si toeaina. Ia lea la faapea atu ita ia, a vaai atu e faaafe ma afe mea e iloa e Mike i lo mea ou te iloa. Pei o le tala lena e faalaeiau ai foi tatou ma tatou iloa nai a tatou fanau. Tele taleni o nai a tatou fanau, aua ne i faatalele tatou o matua, aua ne i o tatou faatalele nai fanau ma fanau foi a tatou fanau. A vaai atu i ai nai fanau foi nale e tau maua foi sina sogasoga foi nale, ia alu e faamalosi ai. Ioe, faamalosi ai leaga o tatou ua tele lava tatou o i mea faalelalolagi, ia, inu le ava, ae galo ia i tatou o lo o musumusu ma le agaga o le Atua, vaai le tamaitiiti lena, o le isi lea Palemia o le tatou atunuu. Ia, pei lava o lea ua vili mai Atatanoa i le tesa. Mike, se tatou pese lena faamolemole se i tali telefoni ia Atatanoa. Te mea ua mafai ina ia galo ai. Ia, o le viiga lena o le Atua, tapenaina mai le tatou inisinia i lenei taeao. Ia, ou te manatu foi i lenei taeao matagofie, ia o lea ua tatou faatasi ma le tatou tusitala ia Atatanoa le Tesa. Ia, ou te iloa foi tailo foi le faataliga o le Perenise ia po o le Tupu foi ia Jazz i le faataliga o le Atatanoa le Tesa i lenei taeao. Ia faatalofa atu i lau Afioga i le Atatanoa le Tesa, ua misi atu lava oe i le tatou mafutaga. Ia, saunoa ia Atatanoa. Ua lelei Toleafoa, ia, e faapena foi ona ou faatalofa atu i lau Afioga i lenei taeao. Ia, e le gata foi lea o le susuga ia Mike, ia, o lo o fesoasoani foi i le faataunuuina o le tatou polokalame i lenei taeao. Te faatalofa atu i le paia ma le maualuga o le tatou atunuu, i tupu ma ee, ia, o tama ma tinā matutua o le atunuu, ia, e le gata foi lea o le au faafogafoga mai i luga o upega tafailagi o le YouTube, ia, ma le api o Foliga. Viia le alofa o le Atua ua tatou aulia mai lenei taeao fou, ia, ua mafai ai foi ona tatou laulua fesilafai i le polokalame o lenei foi taeao. Ia, malo le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga Toleafoa le Susuga ia Mike ma le paia tele lava o lo tatou atunuu. Matou te faatalofa atu i le agaga maualalo i lenei taeao, ia, mai lo tatou atunuu i Samoa nei. Viia le alofa o le Atua ua maua lenei avanoa, ia, tatou te toe feiloai ai foi i lenei taeao matagofie. Ia, o le taeao lenei o le aso Lulu, ia, o le aso 5 o le masina o Oketopa 2022. Ia, Toleafoa, ia, manaia ma matagofie lenei taeao. O ai foi i tapenaga o fuafuaga taitasi o faiva eseese o lo tatou atunuu. Ia, ua taunuu nisi fale faigaluega, ia, e taunuu foi ia le fanau aoga i o latou fale aoga. Ia, ua faapena foi ona taape le atunuu i fuafuaga eseese o lenei aso matagofie ma maualuga le susulu ma manaia o le la i lenei taeao. Ia, o le faailoga lea o le soifua o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, ia, ma le tatou Tama i le lagi, ia, i lenei foi taeao. Ia, malo le soifua a lau Afioga Toleafoa i lenei aso. Ia, malo foi le soifua ma le lagi e mama Atatanoa. E tau toe seki mai lava lou video na e motu atoa le pito i luga o lou, o lou, o lou, i lou, lou ao, ia na la, ioe. Pei o, ia, na la ua i ai Atatanoa, faafetai tele lava. Ia, e te maua loa le avanoa e te fesootai mai ai. Ia, ou tago loa ki atu loa luga o le Facebook, o lea la ua ou luga o le Facebook taimi nei, i luga o le vasega ainuu, aso i luga o le matou vasega i le YouTube. Ia, malo lava le soifua Atatanoa, le i fai atu se tala i tulaga lea. Malo foi, ia, mea sili lava, matou misia oe ananafi faapea foi, ai a foi na matou misia foi oe i lenei aso. Ia, a te iloa lava na tuli mai lava ia lau taavale, ia se i oo mai na i lou maota, ia, aua foi le mafutaga ma tatou paaga. Ia, a o lea te, sa, le matou talanoaga i lenei taeao Atatanoa, matou talatalanoa lea ua oo mai le vaitaimi o le tau tuvae. Tau tuvae. Lea, lea ua uma nei ia, ia tulaga ia na i ai. Ia lea la na ou aumai ai loa le, le vaega mai le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao, e faamatala ai le ata na tupu i aso la i le va o Aapo, le tupu ia Aapo ma Elia. Ia ua tuva'i atu e e afina le le tupu nai i le auauna a le Atua, po o le perofeta a le Atua, ua tuva'i atu o oe na lea e fakiga iā Isaraelu. Ia ae te fai mai loa lea le talanoaga a le Atua, leai, o oe lena ma lou aiga ma lou tama ma outou ia, o lo outou fakiga iā Isaraelu, aua ua outou tuua poloaiga a le Atua, ae tou o ia Paala. O le mea la lea ua tupu nei i le tau tinā lea matou te talanoa ai, o le tau tuva'i lea ua i nei, lea ua tuva'i mai e le FAST i le HRPP, o outou na ua faaletonu ai ia poloketi ia e fai. Ia lea la, o lea la, lea la e tali atu ai ia le vasega a le HRPP i ai, e leai, o la la na faaletonu ia poloketi ma faaletonu na, leaga ua outou solia le faavae, ua outou solia le faavae, toe soli le Tulafono. Ia, pei lava la le finauga lea na fai e le tupu o Isaraelu, ia ma le, ma le perofeta a le Atua. Ua tuva'i nai le, a, O ai mea e faatiga? Ia lea la ua iloa nei, o outou lea e faatiga ia Samoa, aua ua tou tuua ia Tulafono e tolu ia e pito i luma o le Tulafono e 10, ae tou o ia Paala, ua fai le mea tou te loto ai. Ia, o le agaga lena o lenei taeao, o le tautuvai. E leai ma se mea a tatou e maua ai na o le tautuuaiga ia o le a fai nei. Na. Ioe. Foi lele, taimi lenei, matautia le taugata o le soifuaga i le tatou atunuu. Ia. Ia na ua e tele mea lea ua faaletonu mai nei i le tatou atunuu. Ia la e fai le faiva o le o le o le tautuuai. A ka tuuese la le tautuuai ae agai e fai le mea sao ma le mea tonu ma le mea lelei e lelei ai le tatou atunuu. Ia whenua pe ana a faapea ua e leai lava se eseesega foi lea ma le vaega foi lea Toleafoa. A na o le feofeoai lava e leai se mea o faia ma pisa fai mai e a ma ma a. O lona uiga e leai lava ma se mea e mafai ona fai. Le a maua ia i le i le faaletonu lea e i ai, a ua le mafai ona migoi agai i luma. A o le mea tatau ona i ai, agai i luma, ma fai le mea tonu ma le mea sao, ia ona matagofie lava lea ma, ma le lelei ia le, ia le faatautaia o le tatou Malo. Aua e because o le mea lava lena lea o lo o pisa ai i le taimi lenei. Tele le a foi le, le tele le faaletonu i le, tele le faaletonu Toleafoa i le, i le taugata o le soifuaga lea ua i ai nei. Ma e tatau lava ona foia le, le a foi le, le faafitauli lena i le, i, i le, e amata atu ai i le taimi lenei. Ua ia ona valoia. Lea foi na saunoa ia le, ia le afioga i le Taitai o le Itu Agai i le Aso Sa na se i mavae atu nei. E, e le i kāikai lava le faaletonu lea o lo o i ai i le lalolagi atoa, aafia ai ma Samoa nei. O lona uiga, ia e tatau ona fai i ai se fuafuaga i le, i le taimi lenei. Ia, e faamalulu atu foi i le mamalu o le atunuu, ia, o lo o i ai galuega o lo o faia i o i le isi itu atu lea o le pa, ia, e le mafai ona, ona taofia ai le, ia le faaletonu lea o le pao lea e i ai i le taimi lenei. Faamalulu atu ai i le, i le tatou atunuu ma le, ma lau Afioga Toleafoa, i le tulaga ia. Ia, ae o le a faaauau pea ia le, ia le talanoaina o mataupu nei, ona o mataupu e ogaoga, ia o mataupu o lo o aafia ai ia le, ia le tatou atunuu, aemaise lava, aemaise lava ia le tulaga lea o le taugata o le, o le soifuaga i le, i le a foi, i le, i le tatou atunuu Toleafoa. I, pei o le tulaga lena, lea e te saunoa lau Afioga i le Atatanoa Tesa, a o lea ou te i luga i le vasega a Ainuu, a, se i tau siaki atu ia i le vasega o le Maota o le, o le tamaitai, a, o le tamaitai o le Maota. O le mea la ou te aka ai, o la ou te alu atu, sorry, e, e i ai le isi sui na i ai, a, e fai mai ua matua kiga ia te au, a, ia lea la ua faasoa atu ai le mamalu o le atunuu, a, aua te faapena. Ia, o la la na ou musu e loke le vasega Ainuu, manaia le sau a Ainuu ia e loke lana vasega, a, ne i mea te ua sau Ainuu ua ou nofo ma, ma, ma whina le, a, kū ai pea e, e, e afio mai lava ia, ia, le, le tamaitai o le Maota, gafa ma lana vasega, ae sa ou alu ke spy ai pe faapea i le uluavavale. Le tasi la le sui lea na i ai, ia, a o tatou loa luga le, luga i le tatou Facebook, ia, afai na le silafia e le Atua ia tagata ma lana, lana sao i totonu o le tatou mafutaga. Ia, ou te iloa e le toe mamao ia na toe taliu mai foi lea o le tamaitai o le Maota e feagai ma latou. Ke musa soga loke se mea a tatanoa, i sau ai nuu ua, ua, ua le fealofani lana vasega talu ai ia. Ia, ale, e sili lau foi mai pea au ia i le matou vasega. Ia, e te musu whina le, e fai atu se tala o le vasega a Ainuu. Ia, a o le pei o le tulaga lena, ioe, o issue ia na talanoa ai le Afioga i le Taitai Sili i le, i le Aso Sa, ia, o lena o lo o aumai ai le message ia Samoa. O lea ua tatou lakalaka i le mea la lea sa tatou musu i tatou te oo i ai. A, a lea fai mai, e le i taitai, a, lona uiga o le matua tele lava, a. Lea na faamatala e Tuilaepa le, le worth po o le, le afina le, le tamaoaiga o Samoa ua pau, ua pau mai le 10% a tanoa. Mai le 2 piliona ma le, ma le kesi ma le 2 miliona a. Ua pau mai ai i lalo i le 10% lona se mea o le 200 miliona a. Ua pau mai le tatou tamaoaiga. Afai la e tai masina ma pau le tai 10%, a, e emo ifo le aka matua safa le tatou atunuu. Le mea la lea lea e le o malamalama ai pei o le faamatalaga e Tuilaepa, le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa i banks tetele ia e le tio ai le HRPP, a, ia ma mea la lea ua tatou le iloa le mea lea ua i ai i le taimi lenei, a, ia aemaise le tatou tupe ia avatu i fafo. O le mea la lea e pei e taua ai tele i le tatou malamalama i mea ia o polokiki, lea ua tatou te le iloa o lea e saili tupe ia le vaega lea o le FAS, nisi lea e saili tupe, a o le fesili la, ni tupe e ave e fai le tatou Malo po o tupe mo latou, a o lea e taugata le soifuaga, a tatanoa. Le mea tonu lava lena na fasioti ai le fanau a whina lea a Eli, fasioti ai e le Atua fanau a Eli, ona o mea lea e avatu tupe e ave i le Atua, ae nofo tamaiti ma sui faiga o mea. A, a, lea la ua tau vaai atu nei, a faapea ua faaaoga le vaega lea le suafa o Samoa, o le sisigafua o Samoa, o tupe uma ia e tatau ona faamamaga, tatau ona ave i totonu o le Malo. A, leaga lea e faaaoga ai le suafa o le atunuu, o le sisigafua. A, tamo mai a tatanoa. Afai pea lea la e saili tupe ae faaaoga ai le sisigafua o le atunuu, a, o tupe la na e tatau ona ave i le atunuu, aua la e oi le atunuu. Ia afai la lea omai nei te vaai video ia nei tatanoa, e oo loa i taimi o tupe te ua pe le video. A, e sausau lava ia taualumaga o video o le FAST lea e fai nei, e oo loa i mea tau seleni, pe loa le video. A, aisea? Leaga o i o tupe ia, mea la lea na toe foi le Afioga Paia a le Atua, o i na faasiotia ai le fanau a Eli, a, Eli lea, le ositaulaga pina lea a le Atua. Lea na faasiotia ai, ona o mea, tasi ia vaega, a, ua ita le Atua, faaaoga le suafa o le Atua, ae aumai tupe, ua le avea mea e ave, ae fesuisuiai, a. Lea la ua tatou vaavaai i le mea lea e tupu nei i le taimi lenei, ua faaaoga le, le igoa o Samoa, o le fua o le atunuu tutoatasi. Ae afai la e avatu tupe ia e avatu i o, ae le o tupe ia i le Malo, ia lona uiga, ia o le tasi lena agasala. A talanoa, tailo i ai. Moi lelei a. Moi lelei a i le faavaevaega o le faailogaina faaauau lea o le 60 tausaga o le tatou atunuu. I le tilotilo a i ai i lena foi taimi ina ua faalau mai ma faasalalau mai o le a o le a faa o le a faamanatu pea le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa i le tausaga atoa seia faaiu, seia oo atu i le aso 31 o Me, ia o le tausaga fou 2023. Ia, sa lagona lava le agaga foi lele, ua leai la se, ua leai la se, se manaia ma se matagofie e pei ona sa i ai. Tasi lava le aso e, e a foi pe lua aso e faailoga ai le aso taua o le tatou atunuu, o le aso na tutoatasi ai le tatou Malo. Ia, a o lea la ua, o le a alu le tausaga, ia o le mea la lea e maua, faailoga i le aso muamua o Iuni, faatoa toe lokea ai isi mau mea ina ua oo mai i le vaiaso muamua o le masina o ai foi o Setema o le tausaga nei. Ia, tatou te le iloa la po o a nisi mea o fuafua mo le lumanai, ae le o taua mea ia i au lava ia ma lou manatu. E le o taua ia te au ia vaega ia. Na pau lava le aso lea ou te manatua e au ia o le aso muamua o Iuni ma le aso 2 o Iuni, o aso na o le fua a le faamamalu ma faamanatu ai ia le tatou atunuu o Samoa i le sisiina ae o lana tagavai, ia i le atoaga o le tausaga, i le 60 tausaga o le Tutoatasi. A o se isi la mea faapea e atoa le tausaga lenei o faaauau le faamanatuina, o mea la ia faapea e tulai mai pei ona e saunoa Toleafoa, o le tulaga foi lea o le abuse o le faamatalaga lea o le Tutoatasi o Samoa, na maua ai loa lea o le mea lena o le abuse foi lele o le a pule lava le tagata ia i ana suega tupe e fai ai i le faailogaina o le aso tutoatasi o le tatou atunuu. Ma ua leai la, ua leai la se, leai se taua, ua leai se taua, ua leai se mamalu, you know, o le aso faailogaina, o le aso 60, 60 ai tausaga o le tatou, o le tatou tutoatasi. A ua tele le achievement ua oo i ai. Talu mai le a foi le uluai Sisigafua i le tausaga e 1962 Toleafoa. Pei o se manatu lena i ai le faiga lea ua fai nei ua faailoga faaauau. Ia, tasi le faailoga lea na fai ia Iuni. Ia, tasi lea na fai ia Setema o le tausaga nei. Ia, ou te le iloa la pe o le a le isi faailogaina foi nei mo le agaiga i luma ia, mo le agaiga lava ia i luma o le faamanatuina o le aso tutoatasi o Samoa i lona 60 tausaga Toleafoa. Ioe, ia tulaga na, mea la na le tautu lea la ua tatou vaai nei, ia ua whina le ua kiga, ua faakiga ia Samoa, ona o le a, ona ua mulimuli ia Paala. Ia lea la o Paala lea, lea ua oo ia Paala, lona uiga la faatoa uma a Paala ia ai. E o sisi le fua Paala, ua manatua le fua lea, ia e malamalama lelei i le Afioga Paia a le Atua. I ua le mea na ua fai mai le auaunaga a le Atua, o outou ia, lea ua outou o tuu poloaiga a le Atua, ae tou o tou mulimuli ia Paala. Ia, o le o ae sisi le fua, ia la ua o e faamamalu Paala. A o Paala, a o Sakiu la e tautau le fua. Ia, o le taimi e sisi ai le fua, la e sisi i luga ia Sakiu. Ia, mea la lena lea e te vaai ai i le mamaga o Afioga Paia a le Atua, ma ata e faatilotilo i tatou, ina ua o i Savaii. A mataulia o Savaii, o lea sa latou o ai tufa tupe i le Ekalesia, o la e i ai le Afioga i le, whina le Professor ia Afualo. Soli, soli ia, matuai soli ia ma le malamalama ia, le road show lea na fai. I le taimi o le Easter, taimi e tatau ona alu le tagata ia e lotu faatasi ma lona aiga ma lona toalua ma le latou nuu i le latou falesa, ae i ai Fiame i o i le nuu o Professor Afualo. Le a la le mafaufau o io mai lava le tamai moa. Lea lava e soifua le afioga i le Professor ia Afualo ma talanoa mai i lea Aso Toonai ma lea Aso Toonai. Lea la ou te fai atu i ai ia Paala lea e tau e le Afioga Paia a le Atua, o la e o ua o ia Paala. Sisi o le fua, la e o e sisi ia faamanatu le latou soli faavae ma le latou soli tulafono e latou te le iloaina, latou te le i mafaufauina o le iuga lea o nei mea uma lava lea ua i nei. Ia lea la ua tatou vaavaai nei ia Talanoa, ua faaaoga le igoa o le Samoa o le afina lea o le fua o Samoa, ia ae e sue ai le tupe. O le fesili la i nei, o se tupe e ave ia Samoa, po o se tupe e ave i le latou pati? A, ioe, a faapea o le sailiga seleni ia tupe a le FAST, aua le faaaogaina le fua o Samoa. A Talanoa? Aua. O mai sao lava o le sailiga seleni a le Vaega Faaupufai o le FAST. Ae a aumai loa faapea mai e fai se sisigafua, ia, o tupe uma e maua i le sisigafua, o tupe na e ave i le atunuu. Ia, pei o le mea lena e tatau ai ona iloa e lau vaega ia. A, e vaai la e te iloa le taapeape e omai isi nonofo isi. O le a le mea ua le omai uma ai? As one party. A, o le a le mea ua le sau ai? Lona uiga e alu le isi sisi fua i o i Amerika o isi sisi fua i Ausetalia o isi tasisi solo le latou fua. A, ia, o la e tagitagi pea le fanau le malie i le atunuu. Ia, pei o le tulaga lena a Talanoa. Ia, o lau faamanatu foi i le taeao lenei i le vaega lea Toleafoa, e i ai le mea na ou vaai nei i ai i luga o le, foi, i luga o au upega tafailagi. O lo o i ai se, o lo o i ai se, po o sina, si upu, o se upu foi lele e faatupu manatu. O lo o i ai le faaupuga faapea, a faapea ua o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e kasisi solo fua a Samoa i le faailogaina o le 60 tausaga i atunuu i fafo, e tatau la ona fai ai ma le vaega lea foi lele o le sailiga o le tausala o Samoa. Manatua foi o lea foi e i ai le vevesiaiga lea e i ai nei, ona o le agai atu o le tausala o Samoa lea na filifilia i le tauvaga lea na fai i le masina na tea atu nei i Samoa nei, lea la na tulai mai ai le Miss Melbourne, lea na tulai mai ai faamanuiaina o le tausala o Samoa a 2022 i le 2023. Ia peitai ane, e le pei o lea ua pei ona maua mai, ou te le iloa po o le sao atoatoa lea o le mataupu, ia ua alu atu le Miss Samoa lena, le Miss Samoa Melbourne lea na alu atu i o i ina i Ausetalia, ae vifo i ai le aveai, tatala lou pale, ma le toniga lena na e alu atu ma oe, o le tausala o Samoa 2022 2003, faataatia ese, ae fai le mea la e fai o i le suegatupe lea na fai o le tutoatasi o Samoa, ae ese tagata lea, Ia au la ia, oka oka la se sese o le mea lea, o te oko foi au ia ia foi ia i latou na lagolagoina ia le sailiga o le a foi o le tausala o Samoa 2022, lea e sau mai i ina i Melbourne. A lea ua fai ai le faatonuga aua le faaaogaina lona ia lona tofiga lea ua uma ona tofi atu i le sailiga o le tausala o Samoa, lea sa faia i Samoa nei ia Setema. Aua ne i faaaoga, ae pei e faaaoga pea le matou teine lea, lea na alu atu foi i le tauvaga e le i manuia. Ia, o le mea moni lava la e tatau ona tilotilo i ai. Le a foi, tilotilo loa i ai le organizing committee, o le Miss Samoa. Tilotilo sao i ai, tilotilo i ai ma le tamaitai foi lea le pulea nei le pulega o tagata tafao maimoa mai Samoa. Aua o lea la ua te i au ua taofi o ia foi i ina i Ausetalia ia le a foi ia sia foi alo o Samoa lea sa faamanuiaina i le tofiga o le tausala o Samoa 2022 2023, ae a lea ua avatu fai faapea i ina i Ausetalia. Ia, o se tulaga e le manuia, e le gata la i tatau ona fai ai se leo o le komiti o le sailiga o le tausala o Samoa, a ua faapena foi ma le Malo o Samoa, lea o lo o faagaoioia ai i lalo o le a foi o le pulega lea o tagata tafao maimoa mai fafo. Tatau ona fai foi i ai se latou fuafuaga i le vaega lena, aua ua matua le manuia le tulaga, ua ou faalogo lava lea ua tulai mai se mea faapea foi lele, ua atu se tausala Samoa, fai mai, oi le le le, aveese lau pine ma e malolo lelei mai gā maimoa faalelei, ia e tilotilo mai i le faiga sao lea o le mea, i tilotilo i ai i se vaaiga i ai faapena, aua ou te lagona foi, e toatele ia le au faafofoga foi ma le au maimoa i le polokalame lenei Toleafoa i ina i foi i Ausetalia. E manaia foi le faaali o se latou finagalo, aua o le tele o finagalo o nai nisi tagata o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i ina i Ausetalia, ua faaalia lo latou le fiafia tele i le mea lea ua fai e le pageant organizing committee lea a luga po o I think o Queensland lea i ai ia le vaega lea, lea foi na faamanatu ai ia le sisina ae o le fua Samoa, faamanatu ai le 60 tausaga i ina i lena foi state o lo outou atunuu. Ia, pau lava lea o le mea lea ou te tautala i ai au ia, ou te le i maua atoatoa ia le faamatalaga o le vaega lea. Ia, ae pei o se, e pei o se luma foi lena i sia tamaitai foi lea lea ua manumalo i le sailiga o le tausala o le tatou atunuu. Manatua, lea ua uma ona tu maualuga ia lea tamaitai o le a foi o le tatou atunuu. Ia lea e avatu i ina i le isi state na o outou i Ausetalia. Ia ae pei foi lea e le o amanaia tele. E le o amanaia tele le auai ma le faatasi atu i ai o le tausala o Samoa 2022, 2023 a Toleafoa. Pei o lena ua toe tuu mai ia te au. Ia le, ua toe faamanatu mai ia te au ia le mea lea ua fai i le tausala o Samoa 2022, 2023, ia ae o lea o lo o i ai le pulega o le Ofisa o Tagata Tafao Maimoa mai Samoa ma le Organizing Committee o le tausala o Samoa 2022, 2023, ia tatau lava ona fai se faaiuga i ai i ituaiga mea faapenei o le le amanaia o le tamaitai, le tamaitai foi lea o le tausala o Samoa i tausaga lenei ma le tausaga o lo o muamua, 2023. Toleafoa? Ia, lelei, o le a ta talanoa i le mataupu lea i le aso taeao pe a aulia. Ona o lea ua lata le taimi ou te alu e te faigaluega. Ia, ona ou manatu la ia lea, taeao la ta talanoa i le mataupu lea, fia fai atu ai foi se manatu. Ia, a ua faaali atu nei lou manatu i le taimi nei, e toe alu ai foi le isi 10 minute, ia ona tuai lea ona Toleafoa i lana galuega. Ia, ae o fea o i ai sou finagalo lau Afioga i le tatou talanoa, ia o le a matou tapuai atu, pe i ai ni tatou tala fou ua uma ona e tapenaina, ia ona tatou taumavae mo lenei aso ma le faaaloalo lava, talanoa le Tesa. Ua lelei, faapena, o le a tatou faia faapena lau Afioga Toleafoa. Ia, ae usu mai le faafofogaaga a le tatou atunuu, ia, o tatou tala fou nei mo lenei foi taeao, lagolagoina e le Natives Events and Heritage ma le Town Area Services i Vaitele ma Saleufi i le Sagalele Complex. Numera o le telefoni o le 2472 2474 ma le 768 o 884 o lo o faatautaia ia kamupani nei, ia e le afioga foi ia Tuilaepa ia ma le faletua ia Catherine Faaolotoi. Avatu foi le faatalofa i le susuga ia Miti Edwards ia ma le au lagolago uma lava a le Blue Heart i Melepone i Ausetalia i luga o le polokalame lenei o le Maleifua mai Samoa ma Ausetalia i lenei foi taeao. I se feiloaiga le Taitai o le Itu Agai ma Tusitala Samoa i le vaiaso na tea nei, na faafautuaina ai e le Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi le Faigamalo ina ia faaauau pea ana feiloaiga ma tusitala i vaiaso uma, ina ia faaauau ai pea ona logo puialiiina ia tagata o le atunuu alautele i taualumaga o lo o i ai mea o lo o tutupu i totonu o le atunuu, aemaise ai foi o mea o lo o tutupu i fafo atu o Samoa. Saunoa Tuilaepa i fonotaga ma tusitala na ia amataina mai lava a o avea ma Sui Palemia, seia oo mai ai lava a o avea ma Palemia o Samoa, ia ma avea ai foi o ia o le Taitai o le Itu Agai i le maea ai o le faiga palota o le tausaga na tea nei. I le mataupu o le silafia o so o se faamoemoe po o atinae i le atunuu na saunoa mai ai foi nisi sa faatalanoa ma latou talafou e manaia le manatu o Tuilaepa ae faasau faamatalaga moni ma le faamaoni ae le o ni saunoaga sa faia a o lumanai ai le faiga palota tele i le 2021 e le taitai le isi Vaega Faaupufai po o le taitai o le isi Vaega Faaupufai sa tele folafolaga, tele le taufaaleaga ma le sese sa faia ae manino ane mulimuli e leai leai lava se mea faapena na tupu ma fai mai matou te le i faia ni folafolaga faapena. O le vaiaso nei, le Faamasinoga Maualuga i Mulinuu na faaulu atu ai se talosaga a Auia Fereti Moefiti o Fogapoa i Savaii mo se iloiloga a le Faamasinoga e tatala ai ma faasaoloto le tumau mai o ia mai le falepuipui. O Auia Moefiti na molia e leoleo i le le faaooina lea o le maliu i se tamā ma lona atalii atoa ai ma se isi ana taumafaiga e faaoo foi ia le maliu i le toalua o le atalii lea na maliu ai i lea faalavelave ae mafua i se feeseeseaiga ona o le tuaoi o latou fanua. Na maea ia le faalavelave ua maliliu le tamā ma lona atalii ona agai sao loa lea o Auia i le Ofisa o Leoleo i Tuasivi ma logo i ai le faalavelave ua tupu ma ave foi i ai le fana lea na ia faaaogaina i le faalavelave. Peitai, i le uluai fofogaina o lenei mataupu i le Faamasinoga, na ia teena ai tuuaiga i le maliliu ai o lea tamā ma lona atalii i le afioaga i Fogapoa. Na toe tulai foi Auia i le Faamasinoga ia Aukuso o le tausaga nei, na finau ai lana loia e tatala i tua, auā faatoa toe valaauina le iloiloga o lana mataupu ia Mati o le tausaga fou 2023. Peitai, na teena malosi e le Afioga i le Tamaitai Faamasino Niava Matatuatagaloa. Ina ua fofogaina muamua le mataupu sa avatu e le loia Auia le tulaga ua maea ona faia se ifoga ona o le mea na tupu ma ua maea foi ona totogi i le afioaga o Fagapoa se faasalaga tupe na tulai mai ai. Ina ua tuuina atu le talosaga i le Faamasinoga i le aso Gafua o le vaiaso nei, sa faailoa ane ai loa e le Afioga Fepuleai Anne Perosa Roma o le a toe tauaofia le Faamasinoga i le aso 17 o Oketopa e tuuina mai ai se tali i le talosaga pe ioe pe leai foi. I se pepa o faamatalaga mai le Ofisa o le Minisita o le Matagaluega o le Soifua Maloloina na taua ai e le Afioga a Valasi Tafito Selesele e faapea ua siitia maualuga tele le aofaiga o tagata o le atunuu ua faamamaina o latou toto talu mai le tausaga e 2001 lea na o le 10. Ae na faamaonia mai i le taimi lenei ia ua oo atu i le 190 tagata o lo o faamamaina o latou toto. O lea siitaga maualuga aemaise lava o i latou tupulaga ua faanoanoa tele ai le Afioga ia Valasi ona o lea ua oo i le tulaga e manaomia ai ia le vai mamā o latou toto. Na ia saunoa faaopoopo o le taimi nei foi ua faamauina se aofaiga i le aoao o Samoa ua tatau foi ona amata nisi tagata e 500 ua tatau foi ona faamamā o latou toto ma o lona uiga o le faafitauli ia o lo o faatupulaia pea ma e manaomia se galuega tele ma le faamaoni ia taumafai ai e faaitiitia i lalo ia lea fuainumera. Taua foi e Valasi tausaga e 2019 na amata aloaia ai se isi falemai fou i Motootua ua lava i latou e gasegase i fatugao ma e le gata ina fou le fale ae sa i ai foi ma ni masini fou faamamatoto e 65 mo togafitiga o gasegase o le atunuu ma o le vaiaso lona tolu o le masina nei o Oketopa o le a taunuu mai ai nisi o tagata inisinia mai Siamani e faapitoa mo lea falemai fou. Saunoa faaopoopo Valasi e toatele o tatou tagata e alu atu i tamaitai tausisoifua pe o atu i tamaitai tausisoifua i so o se falemai po o falemai itumalo fai ai siaki mo le tele o isi gasegase aemaise foi o gasegase le pipisi ia i le suka ma le toto maualuga ia aua ne i oo atu i le tulaga e manaomia ai loa le faamamaina o latou toto. O le faaiuga o le tausaga nei e taunuu mai ai Samoa ia ni taavale fou se lua e alu i le malosi faaeletise ma o lo o aumaia ai ia lea faalapotopotoga o le malosiaga faaeletise le EPC. O nei taavale e alu i le eletise e i le eletise lua e faaopoopo lea i nisi o taavale se lima i Samoa i lea faalapotopotoga. O taavale ua i ai i Samoa nei o le ituaiga uma o le SUV ma o se faamoemoe taua o le taumafaiga tele lea o le a le faalapotopotoga a le EPC ma le Malo e uunaia le faaaogaina o taavale faapenei ina ia faaitiitia ai le tini e faaaogaina ma faasolo ai lava faaaogaina o taavale alu i eletise i Samoa ma aveesea ai loa ia le faalagolago e faaaoga le penisini ma le fuauu. O mea ia e manaomia ia vave ona faia ma faataunuuina ona o le tele o fesuiaiga o le tau i le lalolagi ua i ai i le taimi nei. Saunoa le Pule Sili o le Faalapotopotoga o le Malosiaga Faaeletise, Faumui Tauiliili Toimoana, o taavale uma nei ua i Samoa o lo o faia i ai faataitaiga ma iloiloga ma aoao ai faamatalaga i itu lelei ma faalelelei o le aoga foi po o le le aoga ma penefiti o taavale e faaaoga ai le eletise ma le penefiti po o le suauu. Saunoa faaopoopo le Faumui ua fai lana faataitaiga, sa alu atu ai mai Apia Falefa, toe agai mai i Apia agai i Faleasiu, na amata o 70% le malosi o le maa o lana taavale, ae o le agai ai i Falefa ma le toe foi atu i ma le toe foi atu i Faleasiu, na maua ai ia le tulaga lea e na o le 18% o le eletise na faaaluina ai, pe 55% le eletise na totoe mai loa ai le 18% ia le malosi o le maa na ia faaaogaina i lea mamao, ma e foliga mai ua taugofie le eletise nai lo penisini pei ona i le taimi lenei. Tala faaiu, ua tautino e le Komiti mo Itumalo Faapalota mo le itumalo a la Aleipata Itupa i Luga e $400,000 mai le poloketi o le tai miliona tala i le tausaga o le a tuuina atu lea i galuega ma poloketi o fua o faaeleeleaga i lenei itumalo. Ua taua e se tagata faigaluega sinia o lea ofisa Situa Afioga o lo o lelei pea i le taimi nei le atinae i le faamalosiina o atinae i le atinaeina lea o falepuaa po mea i tuaolo, o le fausia lea o pa mo fanua taitasi ma le faatauina o mea faigaluega manaomia mo le fagalueaiina o fanua auā atinae e pei ona fuafuaina. Na faaopoopo foi Situa ua maea ona vavaeeseina e le latou komiti ma vaevae taitasi e tofu lava i aiga o afioaga e tolu o le itumalo faapalota, ma o le a faasoa lava ia i ai seleni ia vaegatupe ua faataatiaina e fai ai a latou atinae. O le a tofu lava le aiga ma lana atinae puaa, ma o le a faafaigaluega ai tagata e faia ia sai puaa, e tuu ai puaa, o le atinae ma avatu meaai e puaa ma o latou totogi aemaise mea faigaluega manaomia. I le latou itumalo pei ona saunoa Situa o Lalomanu toe i tofu le aiga ma le faatoaga, ae o le isi lua afioaga e tau vaivai le atinae, ma ua fuafua e le Komiti o le a fesoasoani ia afioaga nei e lua i a latou atinae ma le fesoasoani moomia, aemaise lava i le itu i faatoaga e i le faapaina o fanua o fatulaau ma fesoasoani moomia i le atinae o nei aiga i nei itumalo. Ia, o le faaiuga lena o tala mo lenei foi taeao. Ia manu fuafuaga le tatou galuega o lenei aso. Faasoifua ia. Faamalo le saunoa a talatalanoa le tesa mo tatou tala fou. Ia, malo foi mo le tapena. Ia, ou te manatu foi i le finale a talatalanoa, ia, o le a ou faaaloalo atu i lenei itula. Lafo atu ia i lau Afioga i le ata tesa, ia, aua foi le se upu mulimuli o le tatou mafutaga ma tama ma tina matutua, ia, aemaise foi uso ma tufaafine ia Keriso o tatou faatasi i lenei aso i le tatou polokalame, ae tapuai atu Toleafoa nisi o mea e sa sau i tatou tala fou, o le a tatou talatalanoa i le aso a taeao, ae o le a tapuai atu Toleafoa e fai ai se tatou tala mulimuli aua foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. O le faafetai lena a talatalanoa mo lau Afioga, malo lava. Ia, malo faafetai Toleafoa e tusa ai foi ma lenei taeao ma le tatou mafutaga i le tatou polokalame. Ia, ua foi le lou leo e pei ona saunoa Toleafoa i lenei foi taeao, ia e momoli atu ai le matou faamalo, ia matou ma le matou faafetai, ia i le faafofoga mai a le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi, ia aemaise lava le paia i tama ma tina matutua o le loaloa o le tatou atunuu, ia aemaise foi i latou o lo o auai mai, ia ma talatalanoa mai foi i luga o upega tafailagi i lenei foi taeao. Ia ua faafetai ia le onosai, faafetai foi le mafuta mai i lenei aso. Alofagia e le Atua ia fuafuaga uma lava a le tatou atunuu, po o fea lava o e alaala ma papaaao ai, ia manuteleina ia fuafuaga uma o lenei aso tofi, o lenei aso lulu i le paia tele ma le maualuga o le tatou atunuu. Lau Afioga Toleafoa, e le o toe mamao foi, ia aua galuega o lenei aso, ia faamanuia lena e le Atua. i le tatou atunuu, ia o se upu ua le tau tamalii i lau faafogafoga mai i lenei taeao, ia alofa ma lafoai i nuu le aiga. Ia o se fai vaivai lava lena, ia au nei ma le afioga a Toleafoa, ia aua lo outou faatasi mai i lenei taeao, faamagalo mai foi i matou i se upu pei ona fai atu, le tau tamalii i lau faafofoga, ia lafoai i nuu le aiga, ae o le tatalo maualuga ia faapena ona puipui malu ia aao alofa o le Atua i luga ia i tatou uma, ia se i tatou toe aulia atu ai foi le aso a taeao, ia i le toe amataina foi o le tatou polokalame o le Maleifua mai Samoa, pei ona saunoa Toleafoa, ia o le a faalauaiteleina lava ia nisi o mataupu pei foi ona tuuina atu i lenei taeao, ia maua le avanoa i le aso a taeao. Ia ae ia tofaina le mamalu o le tatou atunuu, ia tatou toe feiloai foi i le taeao a taeao i le avatu ai o lo outou soifua, ia ae o so matou ola. Ia ae faasoifua i lau afioga foi Toleafoa ma galuega o lenei aso, faasoifua ia. Ia faafetai Atalanoa, ia ta faapena foi ona faatofa atu foi le mamalu o le atunuu, ia faapea foi le tatou atunuu pele, ia Mike, aemaise tatou pese na, viiga o le Atua, tatou feiloai foi le aso taeao. Se